Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanqbae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Miqyaer tsawrmyanr jaceuq ma. Aqdui yawr tsawrmyanr jaceuq ma. Aqyawf-euq tsawrmyanr muiqdzaeq-eu tsawrmyanr mae. Miqyaer tsawrmyanr jaceuq ma. Aqdui yawr tsawrmyanr jaceuq ma. Aqyawf-euq tsawrmyanr muiqdzaeq-eu tsawrmyanr mae. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Shawqpaq laqkhaq caer-awq. Heugar jawr-eu deuq maqaer, irkanr paw jawr-eu deuq maqaer arlawq. Iqnan khawf, lanqdawq jawr nan, nanmuiq tiqnan-anr aqduimaf Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer jawr ma. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer naeq-aer jawr taf-awr nae, aqgeu gar jawr lawr hawrkhawf Miqyaer naeq-aer jawr nar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq pyeuf mae de. Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr mae. Iqnan Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq-anr dzoer-euq garkawv arlawq. Yorsaev พบกับพวกพี่ชายในอียิปต์ arlawq. Ardanqbae-eu deuvma 42-anr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawq. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 aer-eu, Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Ngeur mae arlawq. Miqyaer-euq nymr lafkhoer, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer-anr dawq-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu tsawrhaq aqgar irkeuv larkeuv aqjeq mr-ir khawf guiqlanq za-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr povtser geuf kar-eu. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Teumirnae yawqjawr navluf, jawrnan yawqjawr navluf Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae yawmuiq jeq povtser luf ma arlawq. Yawmuiq jeq povmawr luf ma. Aqyawf jawr aqyawf taef-aer maqngeur-eu, nan-anr nae yawqnan navluf, yawqshawq navluf povtser-awq laer ghaq bifmawf nya arlawq. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 119 deuvzaq 9, zawr muiq-eu yaerbof ardeuv mae de. Zaqguq deuq noeqtaq par ghae-eu, zaqguq deuq manr-a dzaeq, tsawrkhav deuq khawf lawr de noeqtaq par ghae-eu. Jaceuq-eu deuvma 119 deuvzaq 9 aqjeq laer aer nga aernar, zaqguq tiq ghaq yawqha-euq garma-anr shawrjaev ni aqjox-aer daefnya-eu la? Nawq-euq dawq narhaq geuf-eu lafkhoer yadaef-eu mae. คนหนุ่มจะรักษาวิถีทางของตนให้บริสุทธิ์ได้อย่างไร ก็โดยปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์ Aqkar dawq nae tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, zaqguq tiq ghaq yawqha-euq garma-anr shawrjaev ni aqjox-aer daefnya-eu la? Nawq-euq dawq narhaq geuf-eu lafkhoer yadaef-eu mae. De, shawrjaev ni daefmawf nar, Miqyaer-euq dawq nuima lafkhoer shardawv taq-awr nae, Miqyaer-euq dawq maeqtaq-eu lof-aer daefcaw nar, shawrjaev ni daefnya mae arlawq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni aqdui ghaqkhaer mrpoeq lafsawq zani Miqyaer-euq dawq aqjeq ghae-eu dzawr le laer aernar, Jaceuq-eu sanqbof deuvma 119 deuvzaq 59 tiqkawv lof geufma tiqjeq smr, Ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ De, maqngeur paw ciqpyawr ghae-eu laer ghae nar, Miqyaer-euq dawq jav-eu paw ciqpyawr khof laf-awq arlawq. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof yaerdawq teu-aq, baoq aryaq anr-eu mae. Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq deuq puqhaw mawrhaw-eu gar dawqpae taq-a, dzawr sawr-eu gar dawqpae taq-a, zanrtaq khoftaq-anr dawqpae taq-a, teu maqmuiq laer maqngeur-a. Aerkhawf byan mae laq aernar, maqbyan-a. Tiqgar tiqjeq-aer ghae-a arlawq. Dzawr sawr-eu khawfni hae, tsawrhaq armyawf-anr nae lar laer dzawr sawrluf-a. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq aer-aq, Miqyaer nae bae-euq mae laer aertaq. Zanrtaq khoftaq, tiqzanr navnav miqzaq smr ghaq oeq ghaq sheuq nya taef-a laer aertaq. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq-aq, zaqmiq aqbur tiq ghaq, zaqyo aqli tiq ghaq gharduq, zaqyo aqli tiq ghaq gharduq zaqmiq aqbur tiq ghaq baetaq-eu taef-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-aq, maqlaeq-ir nya-eu byan-eu arlawq, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu mae. Teumirnae yawdaef daef-eu lafkhoer narhaq-eu huiq-eu narhaq-eu dawq oeq dawq jav, aqgar nae tsawrhaqzaq aqgar nae oe-euq la? Yawdaef daef-eu aqjeq gharduq daef yadaef-eu la? Shaq-awr zanq-eu jeq yamawr ngae aqjox janr nmr. Daefzir heu arsaq geugar saq-ir la laer, Miqyaer-euq dawq siqnya nar, haeq heugar narhaq-eu huiq-eu narhaq-eu dawq heu oeq dawq-anr yawmuiq-aer aerkhof nya-awr, nuima zifdan ni daefjav-eu mae arlawq. Teumirnae iqnan Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae dzawq-ir ma arlawq. Dzeurlaf-euq jawr-aq, aqduimaf Yorsaev hawr-eu Irjirtuv sanqpaq Paqlawr arlawq, garkawv-anr nae dzawgeuf le. ถอดบทเรียนจากโยเซฟกับฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์ arlawq. Khoer-aq, Ardanqbae sanqbof deuvma 41-anr nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer tiqjeq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq jan-awr or-eu lafkhoer, Miqyaer-euq aryamq-anr dawq nya-eu mae. คนของพระเจ้านั้นมีความเชื่อและอดทนรอเวลาของพระเจ้าได้ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq lafsawq zmq-awr guiqlanq pyeuf-eu mirnae guiqlanq za-eu mae. คนของพระเจ้าได้รับพร เพราะได้ใช้ของประทานเป็นพรกับผู้อื่น Yawluiv luiv-aer ya aer nar, Yorsaev irkanr nae 17 khof khawf ngae nae dovle-awr nae, kuirlaf zaqkhav geuf kuv-anr bijaef-anr 13 khof aerghaq dawq ngaq Miqyaer-euq aryamq-anr jan-eu lafkhoer or-awr nae, nar tiqnan taef-aer aqyawf dawq nya or nya-euq mirnae, aqyawf guiqlanq pyeuf-eu mirnae, pafkuv-anr nae nuirmanq-anr yanuir ler-euq aer beu. Aqyawf Miqyaer-anr or-awr nae Miqyaer-euq lafsawq yawmuiq-aer zmq mirnae, dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq kharmr-eu jeq Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer-euq khanqsaer dovlarni mr-eu mae. คนของพระเจ้าทำทุกอย่างโดยพึ่งพระเจ้า เพื่อถวายเกียรติแก่พระเจ้า Arlawq, dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-eu baqdanae gar yawhuiq mrnya-eu mae. คนของพระเจ้าสามารถทำงานใหญ่โดยพึ่งพระคุณของพระเจ้า Arlawq, Yorsaev khoerba danrtav jawr-eu aerkhawf ni, Irjirtuv khoerngae yamq khoerngae law-aq, mirtsaq khoertav nae paerdzaeq dzaeq-eu huiqdzaeq dzaeq-eu mirkhanq-eu sanqpaq-anr nae teq le-eu ghaq geuf-awr nae mirkhanq-anr dzoeqdzaq mr-euq mae. Arlawq, dzaqdzaq dawrdawr pov uiq taq-awr nae maef-awr shuf-eu jeq keuvle ngae bibuq-ir nya-euq mae. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq maqmuiq-eu jeq ngaer-awr bawle zale-eu lafkhoer guiqlanq pyeuf-eu mae. คนของพระเจ้านั้นลืมสิ่งที่ไม่ดีในอดีต เกิดผลและเป็นพร Arlawq, Yorsaev aqyawf-euq ardov bawqbanq nae nuima bi lavcawv-eu bi lavnar-eu diqsaef-eu laer bighae-eu lanqduq-anr bibaf-anr ghae-eu, aqcawq-anr bi anqdzaq ghae-euq khoer nuima cawv mae, nuima nar mae. Aerlaw hawrkhawf, haeq heugar maeqhu paw dzawgeuf-eu laer ghae heu-aq, aqyawf ardov bawqbawq-anr yamawr nae aqjox-aer iqbax pyaeq nya-eu, Aqjox-aer aqyawf ardov deuq parlar nga laq laer tsermr-awr nae, iqbax pyaeq-awr nae, aer ma, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae haw-awr nae, aqyawf ardov bawqbawq naeq-aer tiqpov parya dzoer-euq garkawv arlawq, ya dzawgeuf mae arlawq. Teumirnae iqnan Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq naeq-aer dzoer-euq laer sher. Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq naeq-aer dzoer-euq, โยเซฟพบพวกพี่ชายในอียิปต์ arlawq. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 42 nar, heu ngae-aq, ardov naeq-aer maqya mawr-eu, ardov bawqbawq Yorsaev-anr maqya mawr-eu 20 khof dzaeq-ir nga. Ghawqmya ghaq sharnoeq-aq 21 khof maqngeur nar, kharcuiv-aq 21 khof, 22 khof khawf byan-eu paq laer aer nga. Teumirnae Yorsaev irkanr nae dovle ngae, 17 khof khawf nar heu ngae, aqyawf irkanr nae dovle teumyan khawflar-eu mirnae, 37 khof, 38 khof khawflar nga arlawq. Maqya mawr-eu khoer 20 khof byanlar-euq mirnae arlawq. Heu ngae-aq, Yorsaev sanqpaq-anr nae teqle-eu ghaq นายกรัฐมนตรี keuvler-euq mae. Aqyawf heu tiv-anr larkeuv-aq maqawq-a. Shaqshaq zanqzanq-aer yadaq-eu jeq, ghawqmya jeq daq yaf-awr nae larkeuv-euq mae. Nar, yawluiv luiv-aer yaerbof tiqdeuv taef-aer aqyawf-euq daefzir yawluiv luiv-aer uqdzan nyaef nar, Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 heu mae. Aqjeq laer taq laer, Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqtaq-eu lof-aer pyeuflarni, aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Tiqjeq taef-aer maqngeur, myaqmyaq maqngeur, khar pyeuflar-eu yawqjeq navluf zmq-awr nae, Miqyaer-euq tsawrhaq-euq gharduq yawmuiq jeq bidov lar nya mae. Nawr jan ma laq? Nawr siqnya ma laq? Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv nae bof-eu mae heudawq-aq, ghaqkhaer Pawrluv-eu daefzir-anr khawfni, or maqaer jircoer paq-aer aqyawf-euq daefzir pyeuflar-awr nae aerlawr arkhawf arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer khoerdeuq zmq-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni hawr-eu yawqha-euq daefzir khawf mrpoeq lafsawq zani, aqyawf-euq daefzir daefpoeq-euq mae. Yorsaev-euq daefzir khawfni, irkanr nae dovle-awr nae, yashaq yadaq-awr nae, haeq heu ngae-aq, นายกรัฐมนตรี keuvler taq-awr nae, aqyawf mirkhanq-eu tsawrjeuq tsawrca deuq naeq-awr shuf-eu gar nae bibuq ir-euq mae arlawq. Mirnae iqnan Yorsaev aqyawf ardov deuq-anr dzoer-euq garkawv-anr nae dzawgeuf ngaq jeq ya aer ngae tiqjawr ardanqbae-eu jeq de. Ardanqbae-eu jeq-aq, Miqyaer nae noeqtsaev taq-awr bimawr le-euq jeq aqdir ya pyeuflar-eu mae. บทเรียนประการแรกก็คือ พระประสงค์และนิมิตที่มาจากพระเจ้านั้นจะต้องสำเร็จ De, Miqyaer nae noeqtsaev taq-eu jeq, Miqyaer nae noeqtaq-eu jeq, Miqyaer nae bawqtov tov taq-eu jeq, Miqyaer nae noeqtsaev taq-eu jeq-aq, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr bimawr le-awr, Miqyaer nae aqyawf-euq tsawrhaq-anr bimawr le-euq jeq khoer-aq, aqdir ya pyeuflar mae. Aqyawf-euq aryamq-anr Miqyaer bipyeuf lar-eu mae. Teumirnae, haeq khoerjeq yaerbof uqsoe aqduimaf nyiq pav jav laer aer mae lawr. Yaerbof yawoer yawshuif laer aer-eu teu, nyiq pav khawfni tiq ghaq-eu garkawv taef-a. Tiq ghaq-eu garkawv khoer, aqsurghaq garkawv-a aernar, Sanqpaq Yeqsur garkawv mae. Yawbae pav-aq, Sanqpaq Yeqsur zafkale baebae ngae gharduq toeqmaeq-eu, nyiq pav tiq pav yawshuif pav-aq, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale gar toeqmaeq-eu. Haeq teu de, yawbae pav aertaq-eu lof-aer Sanqpaq Yeqsur daefle dzeur mae. Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov par zafkale-a laer yawshuif, yaerbof yawshuif aertaq-eu lof-aer ya pyeuflar mae. Miqyaer Yorsaev-anr zmqma laer aqyawf zaqguq pyeuf ngae nae, aqyawf khof, 15, 16 khof, 17 khof khawf ngae nae, arlawq, yufmav bimav mawr, aqyawf-anr bimawr le-euq mae arlawq. Khoer haeq Miqyaer bipyeuf lar-euq garkawv mae arlawq. Irsaqyar deuvma 46 deuvzaq 10-anr nae 11 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq bawqtov-aq zifdan ni zif-awr, ngar nuima tsaq-eu jeq yawqjeq navluf mrbyan ma. Haeq, ngar ngaeqtaq-eu lof-aer ngar aqdir bipyeuf lar ma. Ngar bawqtov tov taq-eu lof-aer ngar mr ma. Teumirnae Miqyaer aqyawf nae noeqtsaev taq-eu jeq-aq, Miqyaer bipyeuf lar-eu mae. Tsawrhaqzaq sarjax maqzif law hawrkhawf, naef saqdaq lavtsoeq law hawrkhawf, mirtsaq gheubanq lar-eu lavbanq lar-eu laer ghae law hawrkhawf, Miqyaer aqyawf nae noeqtsaev taq-eu jeq-aq, bipyeuf lar-eu mae. Dawqdaq deuvma 19 deuvzaq 21 aer-eu, tsawrhaqzaq-euq nuima-euq lafkhoer bawqtov ghawqmyani anr-eu lawr khawf, Yaqve Miqyaer-euq maeqbawq taef-aer zifnya-eu mae. Arlawq, Sanqtif Miqyaer, arlawq, maeqbawq bawq-eu khoer dzawr-awq. Tsawrhaqzaq bae kar-eu aqdui shaevdzeuf-anr durni, bae ghaq-eu nar naef saqdaq nae lar-awr nae, Miqyaer-euq shaevdzeuf khoer lavcawv lar-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur bi zafkale gharduq, arlawr hawr-eu erbav-anr aernaeq ngae, aqbur-eu aryoeq, arlawr-eu aryoeq uqduq-anr nawq pyaev-awr, arlawr, aqbur-eu aryoeq-anr kuirnuiq-anr tov taef-a. Sanqpaq Yeqsur bi daefle-awr nae, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr nae, Eqdeq yarkmr-anr nae, laqkhaq caer-eu yarkmr nae tsawrhaq-anr sheuqdov ghae-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Eqdeq yarkmr tiqpov par ghofler nya lar ma. Laqkhaq caer-eu jeq zanya lar-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur khoer-aq, Miqyaer-euq bawqtov mae. Tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu bawqtov, tsawrhaqzaq-anr iqbax nae bibuq-ir bawqtov, naef saqdaq laf nae bibuq-ir bawqtov, shiqbuir lanma nae bibuq-ir bawqtov. Teumirnae, Miqyaer nae bawqtov tov taq-eu jeq-aq, yapyeuf lar-awr yapyan lar-eu mae. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq aqghoe aer-eu, tsawrhaqzaq-euq nuima-aq, yawqha-euq garma-euq gharduq bawqtov tov-eu mae. Aerkhawf, Yaqve Miqyaer-aq, aqyawf-euq kawr kuirtof ciqtsaq naeq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Heu zawr muiq-eu yaerbof mae de. Tiqkawv lof tiqpov gui kar-eu arlawq, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq ghoe tiq nyiq smr. Tsawrhaqzaq-euq nuima-aq, yawqha-euq garma-euq gharduq bawqtov tov-eu mae. Aerkhawf, Yaqve Miqyaer-aq, aqyawf-euq kuirtof ciqtsaq naeq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae nawq-euq kuirtof bi ciqtsaq-awq de. Miqyaer aqyawf-euq dawqzmq-anr nae nawq-euq kuirtof ciqtsaq mawf-eu mae. Teumirnae, nawr yawqjeq yawq-anr cantae maqngeur, nawq-euq kuirtof ciq-eu teu yawqpyawq yawq-anr maqngeur, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq mae laq laer nawq-euq kuirtof ya ciqtsaq lar-euq mae. Nawq-euq aqkuir ya ciqpyawr khof lar-eu mae. Haeq khoer mae, Miqyaer-euq nawq-euq kuirtof ciqtsaq-eu arlawq. Teumirnae, Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq-anr dzoer-eu garkawv-anr nae dzawgeuf-eu yawbae jeq tiqkawv lof tiqpov par aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer nae noeqtsaev taq-awr bimawr le-euq jeq aqdir yapyeuf lar-eu mae. พระประสงค์และนิมิตที่มาจากพระเจ้านั้นจะต้องสำเร็จ arlawq. Haeq ardanqbae-eu sanqbof deuvma 42 deuvzaq tiq-anr nae gui ghae ma. Yaqkov Irjirtuv-anr caer jav-eu garkawv yasiq ngae, aqyawf-euq zaqyo deuq-anr aernaeq-eu, Aqjeq mirnae nawmaf tiq ghaq tirghaq hawhaw-aer jawr-eu le? Arlawq, irkanr jawr nae caer maeq-awr shuf-eu keuvle ngaq teu noeqtaq nya ma laq? Yorsaev Irjirtuv mirkhanq-anr bi anq byov ghae-awr nae, zaq kuirlaf geuf-ir, kov-anr binyaef ur, nardov lar-awr nae, arlawq, khoer 13 khof jawr-eu nar, lof shaqshaq jawr nar, dovlar-awr nae, maeq-awr shuf-eu 7 khof-eu maeqhu-aq, bawle zale-eu 7 khof khoer. Teumirnae bawle zale aryamq khoer jir-awr nae nga heu-aq, arlawq. Teumirnae 13 khof jawr-awr 7 khof jir-awr 20 khof byanlar-awr nae, heu-aq 21 khof tiq khof, 22 khof tiq khof-anr heu ngae-aq, Irjirtuv mirkhanq-anr taef maqngeur-eu, khoerkhanq khoerlanr Kaqnaq mirtsaq-anr khawf maeq-awr shuf-eu mirnae, Yorsaev-euq ardov bawqbawq aqdzaq-eu dawr maqjav mirnae laer uiqlar taq-awr nae, mqcawq mir aqjeq yawdzaq nae jeq janr janr nawq-anr aqjeq haw haw-aer aqjox janr nmr aqjox janr nmr laer zanqler taq-awr khavler taq. Aqyawfmaf noeq maqdur-a. Aqyawfmaf-euq daefzir maqbaw maqza le, bawqtov maqtov nya, luvlav maqmr nya. Aqda ghaq nae narhaq nga, tiq ghaq tirghaq haw haw-aer aqjeq ghae jawr le. Aqyawf paraer-eu Yaqkov arlawq, Hae, ngar Irjirtuv-anr caer jav-eu mae laer yagaq-euq ma. Aqdui paeqzaq hawmaef maqya dzanqsaef-aer yadaef ni gharduq, khoergar irka-awr aqdui-euq gharduq caer zeur laf-ir-awq. Khoermirnae, Yorsaev-euq ardov 10 ghaq Irjirtuv mirkhanq-anr caer zeur dzaq-ir-eu laer irka-euq mae. Aerkhawf, Yaqkov Yorsaev-euq aqnyir Beqyaqmiq ghaq-anr-aq, ardov deuq naeq-aer maqbi ir-aq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aer-eu, Beqyaqmiq-anr maqmuiq-eu jeq tiqjeqpaq pyeuflar-eu baw-awr laer. Teumirnae Yaqkov khaer-awr nae bi ir ngaq. Teumirnae Yorsaev-euq ardov 10 ghaq, 10 ghaq ghaq-aer jeq ghaq bi ir ngaq, tiq ghaq taef-aer maqngeur. Tiq ghaq nyiq ghaq taef-aer maqngeur, 10 ghaq jeq ghae bi ir nga aernar, yawmuiq paq-aer povtser hawngae, โควต้า jav nga, tiq ghaq ir gar paezeur tiq กระสอบ zeur nya-eu laer lawr. Arlawq, 10 ghaq ir nar ghawqmyani zeur mya nya-eu. Khoer taef-aer maqngeur, garma-anr khoer can ngae lawr. Tanrjoe khawf jawr nga, tanrjoe daelar gar. Teumirnae aqyawfmaf baqmaf purjeq ir nar, tanrjoe khawf maqya guv, caer khawfni ghawqmyani tawq-awr nae ghoflar nya nga arlawq. Aqjeq mirnae aernar teu bala tiqsiq laq laer ya can nga, tiqdov ir ngae de. Garmanr ka noeqtaq nya ma laq? Aqyawfmaf-euq zaqdeuq uvdeuq haeq gar nae dzeur-ir nae 400 500 khof dzeur-ir ngae-aq, Morseq sheuq-eu nae lardov ngae-aq, armyav khof can-aq laer, 40 khof can-aq de. Haeq khoergar mae, khoergar ir-awr nae khoergar zeur dzaqlaf ir-eu laer ir-eu, 10 ghaq ir-awr nae, aerkhawf aqsurghaq maqbi ir-a laer, Beqyaqmiq, Beqyaqmiq-aq, Yorsaev-euq aqnyir, Yorsaev-euq aqnyir Beqyaqmiq haer, 10 ghaq-euq aqnyir khawf maqngeur-a lor. Tiqda bawzaq ngeur mae. Aerkhawf tiq ghaq tiq ma bawzaq. Yorsaev hawr-eu Beqyaqmiq taef-aer Laqgeqlar-euq zaqyo nga arlawq. Nar zaqyo khoer 10 ghaq nga laer mae ler-aq. Teumirnae Beqyaqmiq-anr maqbi ir-aq. Maeqhu paw par gui ghae ma. Khoerngae, Kaqnaq mirtsaq-euq lafkhoer maef-awr shuf-eu jeq keuvle-euq mirnae, Irsaqleqlav-euq zaqyo deuq khawf caer zeur dzaq ir-eu laer aqcawq naeq-aer ir ghae-euq mae. Khoerngae, Yorsaev-aq, mirkhanq khoerkhanq-anr uvlanr-eu tsawrhaq geuf-awr, mirtsaq-euq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq deuq-anr caer anqnaeq-eu ghaq pyeufluf-eu mae. Khoerngae, Yorsaev-euq ardov deuq oekeuv ngae, myavpyawq mirtsa tuvni awv byav-awr, Yorsaev-anr uqduq tanq-euq mae. Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq-anr yamawr ngae, aqyawfmaf-anr hawsiq-euq mae. Aerkhawf, aqyawf aqyawfmaf-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq geuf-awr, aqyawfmaf-anr dawq ghanrcawq ni ngaeqcawq naeq-awr aer-eu, Nawmaf aqgeu gar nae oe-euq le. Khoerngae, aqyawfmaf aer-eu, Ngamaf Kaqnaq mirtsaq-anr jawr-eu dzaqdzaq dawrdawr zeurle-euq ma. Ardov bawqbawq, Kaqnaq mirtsaq-anr nae Irjirtuv mirkhanq irkeuv nga. Irjirtuv mirkhanq-anr irkeuv ngae tiqjawr, khoerngae Yorsaev-aq, sanqpaq keuvle taq-awr nae dzaqdzaq dawrdawr khoer dzeurlaf ngae, 7 khof bawle zale ngae pov uiq taq-eu khoer, mirkhanq doeni maef-awr shuf-eu jeq keuvle taq, Irjirtuv mirtsaq-anr maef-eu shuf-eu jeq keuvle taq-euq mirnae, dzaqdzaq dawrdawr khoer daeqbir-eu ghaq geufluf nga arlawq. Khoerngae, aqyawf ardov deuq lar gar, Yorsaev-aq, aqyawf ardov deuq-anr hawsiq mae laf? Hawsiq mae. Aqyawf ardov deuq aqyawf-anr Yorsaev nga laer hawsiq mae laf? Maqhawsiq-a. Aqjeq mirnae maqhawsiq-a. Maqsiq tiqpov navnav larkaw muiq ngae lawr. Dawqpae jawr khawf mawr-eu khawf maqmawr geuf, siqnya khawf maqsiqnya geuf, heulof janr-euq maqsiq arlawq. Heulof maqngeur-a. Arlawq, heu ngae Yorsaev aqjeq mirnae aqyawf ardov deuq-anr hawsiq nya nga aernar, aqyawf dovle ngae-aq, aqyawfmaf aqyawf ardov deuq huiqlar jir-awr nae dawq ngaeq-eu arma, myavpyawq narmaer khawf teu navnav maqpar lar. Aerkhawf Yorsaev-aq khoerngae zaqguq-a siq. Nymq mr hawr taef-aer huiqlov lar-awr nae tsawrkhav khavlar-awr nae 20 khof dzaeqni yaghawq-eu mirnae, nar, aqyawf maeqtsoeq dm-eu khawf aqyawfmaf lof maqpar dm-a. Dawq ngaeq ngaeq-eu khawf aqyawfmaf lof maqpar ngaeq-a. Irjirtuv dawq-anr nae ngaeq-eu mirnae lawr. Nar, haeqba sanqpaq keuvle taq-awr nae ngaeq-eu mirnae aqyawfmaf deuq, Yorsaev ardov deuq-aq, Yorsaev-anr Yorsaev nga laer maqhawsiq nya. Aerkhawf Yorsaev-aq aqyawfmaf-euq ardov deuq nga laer hawsiq nga. Teumirnae Yorsaev, nawr Yorsaev lawnmr-aq aqjox janr le. Maqsiq, ngar tiq ghaq paq Yorsaev lawnmr-aq, ngar Yorsaev lawnmr-aq aqjox janr le aernar, Yorsaev turlar nae, haeq teu 10 ghaq nyaef-awr nae kawqlanr tov ir-awq laer khaeqnaeq-awr nae bi tov ir-euq mae. Ngeur mae laf? Nar, tiq ghaq par ngar Yorsaev lawnmr-aq, ardov deuq-or, ngar Yorsaev le de laer aernaeq le laer ngeur mae laf? Heulof janrnaeq mae laf? Yorsaev maqtaeq-a de. Haeq ngar aernaeq nya, Yorsaev teu aqsur ghaq-anr toeqmaeq nga aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-a, Miqyaer-anr toeqmaeq-a. Ardov deuq 10 ghaq teu aqsur ghaq-anr toeqmaeq nga aernar, iqbaxzaq-anr toeqmaeq-a. Iqbaxzaq Miqyaer-anr maqsiq nya law hawrkhawf, Miqyaer iqbaxzaq-anr siqnya mae. Nawr aqyawf-anr maqsiq duq law hawrkhawf, aqyawf nawq-anr siqduq taq. Haeq teumirnae, Yorsaev arlawq, aqyawf ardov deuq lavtaq-awr nae aqjeq janr-aq laer, awqbyav ghae-awr nae uqduq tanq-a laer aertaq-euq beu. Khoer 10 ghaq de. Khoerngae tiqjawr, aqyawf dzeurlaf ngae 20 khof dzaeq-ir ngae, aqyawf nae yufmav mav-euq khoergar noeqmawr ngeur dur. Aqyawf-euq tserdzanq ganrcae jav-awr nae, aqyawf ardov bawqbawq-eu tserdzanq, aqnyir uqbeuv-eu tserdzanq-aq gardzer paw jav-awr nae, aqyawf-anr uqduq gar mawf naeq-eu khoergar, aqyawf-anr noeqmawr ler-eu paq. Hae, Miqyaer-aq, aqyawf nae noeqtsaev taq-awr nae panmaeq-eu jeq khoer marmarni bipyeuf lar nga. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma laer aqyawf-euq nuima lafkhoer noeq-eu ngar dur. Teumirnae, hae, de haeq gar, khoerngae Yorsaev-euq ardov deuq oekeuv ngae, myavpyawq mirtsa tuvni awr byav-awr Yorsaev-anr uqduq tanq-eu mae aer beu. Aqmeq. De, iqnan tsawrhaqzaq Yeqsur-anr yaeqbawq saerlu-aer noeq-awr, Yeqsur-anr yaeqbawq saerlu-aer aer law hawrkhawf tiqnan keuvlar ngae-aq, ngeur law hawr nga, Yeqsur-aq Sanqpaq law hawr nga laer yawqghaq navluf aqkuir pawqtsuif pawqdmq dmq-awr yawqghaq navluf maeqlar, Yeqsur-aq Miqyaer law hawr nga, Yeqsur-aq Sanqpaq law hawr nga laer ya aer mae laer aertaq. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 42 deuvzaq 6 uqshoe gui ghae gar aer-eu, khoerngae, Yorsaev-euq ardov deuq oekeuv ngae, myavpyawq mirtsa tuvni awr byav-awr Yorsaev-anr uqduq tanq-eu mae. Noeqtaq nya ma laq? 20 khof dzaeq ngae dzeurlar ngae, aqyawfmaf nawq-anr Sanqpaq yageuf lar laq-eu, hae, nawq nae, nawq-anr mawrle-euq khoer, nawq nae yufmav mav khoer pyeuflar nga laq laer hawma laer aqyawfmaf duqkhanq-anr nyaef-anr naeq mae, arlawq khaeqnaeq mae, yaeqbawq-aer janrnaeq mae. Tsawrhaq lavtsoeq-eu law hawrkhawf, Miqyaer guiqlanq bif ma laer nar, tiqghaq-iq ma lavtsoeq nya. Arlawq, aqyawf-anr Miqyaer nae panmaeq-eu jeq, aqyawf-anr mawrle-eu jeq marmarni myavnuiv nae yamawr-euq mae. Jaceuq-eu deuvma 33 deuvzaq 11 aer-eu, Ya've Miqyaer-euq maeqbawq-aq, mqmaq maqbyav yarzir zif-awr, aqyawf-euq nuima-euq bawqtov-aq, yawqzir navluf-eu gharduq zif-eu mae. Maqpov maqpar lar nya. Garpaer garlav-anr khoerjeq heujeq ciqtanq ciqtov lar maqpyeuf ler nya nga laer aer jeq jav-eu bawm. Aerlawkhawf, Miqyaer nae noeqtaq-eu jeq, Miqyaer-euq sarjax, Miqyaer panmaeq naeqlaf-eu jeq-aq yapyeuf lar mae. 1 Gawrliqtu deuvma 2 deuvzaq 9 aer-eu, myavnuiv maqmawr haw-aer naqbawr maqgaq haw-eu uqtaf, tsawrhaq-euq nuima maqnoeq keuv coer-eu jeq, Miqyaer nae aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq laeqhmq taq-eu mae. Yorsaev Miqyaer-anr gaq-eu mirnae, khoerngae-aq maqsiq nya. Aqyawf yashaq ngae, aqyawf yadaq ngae, aqjeq mirnae yashaq saeqlar-eu, aqjeq mirnae yadaq saeqlar-eu. Aerkhawf, aqyawf Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer guv-eu mirnae, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr, aqyawf jir Miqyaer naeq-aer jawr-eu mirnae, Miqyaer-anr sarjax zif-eu mirnae, aqyawf myavnuiv maqmawr haw-eu jeq, naqbawr maqgaq haw-eu jeq, aqyawf nuinoeq khawf maqnoeq keuv peuq-eu paq, Sanqpaq-anr nae teq le ghaq yageuf le laer-a. Aerlaw hawrkhawf ni, Miqyaer nae aqyawf-anr panmaeq taq-eu jeq jav, aqyawf-anr bimawr le-eu jeq jav, Miqyaer nae aqyawf-anr panmaeq-awr bimawr le-euq lof-aer, Miqyaer aqyawf-euq daefzir lafkhoer bipyeuf lar-euq mae. Teumirnae dzawgeuf-eu yawbae jeq aqjeq laer tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer nae noeqtsaev taq-awr bimawr le-eu jeq aqdir yapyeuf lar-eu mae. พระประสงค์และนิมิตที่มาจากพระเจ้านั้นจะต้องสำเร็จ De teumirnae, Miqyaer nawq-anr aqjeq sarjax dzaqtaq-eu jeq jav la? Miqyaer-euq dawq aqgeu dawq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu yaerdan-eu dawq aqgeu dawq nawr jawrgar oekeuv la? Nawr Miqyaer-euq dawq yaerbof lafkhoer sarjax dzaqtaq-eu heu-aq, nawq-anr panmaeq-eu jeq pyeuf mae de. Miqyaer nae noeqtsaev taq-awr nae nawq-eu gharduq hae sanqbof bof-anr lef mae de. Ngaq-euq aqbur-or, ngaq-euq aqli-or, ngaq-euq zaq-or, ngar nawq-anr gaq ma de. Hae ngar nawq-eu gharduq laeqhmq taq ma laer aer-eu khoer, Miqyaer nae noeqtsaev taq-awr bimawr le-euq jeq, nawq nae gui mawr-euq jeq, nawq nae jan-eu jeq-aq, Miqyaer bipyeuf lar-eu mae. Aqmeq. Yorsaev aqyawf ardov deuq naeq-aer dzoer-eu garnae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq ir ma. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, gaq-eu-aq aqjox-aer ghae-eu garkhawf yagaq-awr, nuijan-aq tsermawr nae taef-aer yajan-eu mae. ความรักนั้นต้องไม่มีเงื่อนไข แต่ความน่าเชื่อถือนั้นต้องพิสูจน์ก่อน De, hae heu zawr huiq-eu tiqjeq pyeuf-a. Gaq-eu jeq-aq, aqjox ghae gar khawf, aqjox ghae khawf, khoerjeq baqdanae heujeq baqdanae gaq-eu maqngeur. Aqjox-aer ghae khawf, aqjox-aer doer khawf, aqjox-aer dza khawf yagaq-a. Aerkhawf, jancoer paq-aer, ghoecoer paq-aer, nuijan anrcoer paq-aer-aq, Jan coer paq-aer ghae nga laq, hawghoe taq coer paq-aer ghae nga laq laer-aq, yatser mr-aq ต้องพิสูจน์ก่อนว่าเชื่อถือได้ไหม arlawq. Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 12 aer-eu, Ngar nawmaf-anr dawq heulof-aer bif-eu ma. Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiqghaq tirghaq gaq-awq. Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr zaqlanr deuq-anr aernaeq laf-eu dawq mae. Miqyaer gaq-eu jeq-aq, khoer heu baqdanae gaq-eu maqngeur. Miqyaer gaq-eu jeq-aq, Miqyaer gaq-eu khoer-aq, aqjox-aer doer, aqjox-aer dza, aqjox-aer yawf, aqjox-aer laf, aqjox ghae garkawv gaq-eu Miqyaer mae. Teumirnae gaq-eu jeq aernar, aqdui jir Miqyaer gaq-eu lof-aer yagaq-a de. Gaq-eu aer-eu teu oeq jeq jav. Heqlaqsar dawq nar oeq dawq. Ardanq bae-eu jeq aqjeq nga aernar, shiqshaq taf-eu gaq-eu jeq, storges. Shiqshaq taf-eu aerma, yawqha paeqzaq maernmr dmrma gaq-eu. Aerkhawf byanjir mae laq aernar, Miqyaer gaq-eu jeq nae maqbi joeqshmr nar maqbyan jir-a de. Haeq hawsher. Yorsaev aqyawf ardov naeq-aer shiqshaq taf mae, tiqda bawzaq mae. Aerkhawf aqjeq nae parlar, tiqma bawzaq maqngeur laer, Yorsaev-anr byae-awr nae Yorsaev-anr anqdzaq-euq mae. Teumirnae, nar, tiqma bawzaq tiqda bawzaq lawr hawrkhawf, khoerghaq-anr gaq dzaeq heughaq-anr gaq cuiv-eu laer par baw-a siq. Arlawq, gaq-eu nyiq jeq tiqjeq, ardanq bae-eu jeq nar storges, arlawq, nyiq jeq tiqjeq nar cawq gaq-eu jeq. Heu-aq, philios, arlawq, cawq teu nuinoeq tsaq-eu, arlawq, nuinoeq tiqgar dur-eu, dawq ngaeq ngaeq ngae tiqkawv lof-aer tiqghaq tirghaq ghovshaw nya-eu jeq anr-eu teu yawmuiq mae. Aerkhawf byan mae laq aernar, yawqha cawq maqngeur nar maqbyan. Cawq teu jir haeq heughaq-anr nuijan anr dzaeq, heughaq naeq-aer gm dzaeq-eu ghaq laer gaq-eu smr jeq tiqjeq, aqbur aqli gaq-eu eros, arlawq, miqsawr yozaq gaq-eu teu de, teu yawmuiq mae. Zaqyo aqli tiqghaq gharduq zaqmiq aqbur tiqghaq, zaqmiq aqbur tiqghaq gharduq zaqyo aqli tiqghaq gharduq Miqyaer nae baetaq-eu. Aerkhawf, tsawrhaqzaq aqjeq-a, banq-anr joe jeq jav, maqhuiq maqnyir jawr, arlawq, garkawv ghawqmyani dovlar luf-eu teu-aq, aqjeq mirnae la? Aqjeq-anr nae ca-ir la aernar, gaq-eu oeq jeq tiqjeq maqanr nar, gaq-eu ardanq bae khoer smr jeq maqbyan-a de. Gaq-eu oeq jeq tiqjeq Miqyaer gaq-eu jeq, agape gaq-eu jeq anr nar, gaq-eu smr jeq khoer byanlar mae. Aqyuif aqnyir maernmr gaq-eu, cawqcawq taf-eu gaq-eu, yawqha-euq paeqzaq miqzaq yozaq-anr gaq-eu jeq byanlar-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf gaq-eu jeq aer-eu khoer-aq, shiqshaq taf-eu maqnga, cawq lof-aer taef maqnga, miqsawr yozaq khoer maqngeur-a de. Haeq Miqyaer gaq-eu lof-aer gaq-eu jeq, aqjox-aer ghae garkawv gaq-eu jeq khoer pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui yawqha-euq gaq-eu jeq nar, cuiv duidui-a, yawflaf ni ghae-eu, lanyaq-anr khoerjeq lawr, duqkhawf duqnyaq-anr garma-anr duqkhawf khawf-ir taqgar danq-eu ircuf khoerlof dur-a, maqshawr-a, maqmyaq-a, tiqkhaer larkhaeq nar guiq-ir shawq-aq. Aerlaw hawrkhawf Miqyaer-euq gaq-eu jeq-aq, iqmalavshav-anr dur-a, maqtsir ler-eu, maqtsaevler nya-eu, guiq-ir-eu maqbaw-eu. Teumirnae haeq gaq-eu khoer byanlar nyani Miqyaer gaq-eu jeq nae yagaq. Teumirnae aqdui tiqghaq tirghaq gaq-eu khawf Miqyaer gaq-eu jeq nae yagaq-a lawq. Lormav deuvma 12 deuvzaq 10 aer-eu, aqyuif aqnyir yawkaq gaq-eu lof-aer tiqghaq tirghaq ghoer-awr gaq-awq. Khoerjeq aqda tiqghaq nymr-eu maeqshi jur-eu arsiq arbawq tiqbawr kataq nga jeq. Nar kataq khoer huiqlar duidui luf nga. Tsuif nuikhof-aq yadzaq mae laer dur-aq, yarngae ir-awr nae ghofle ngae-aq, turdzae taq-aer jav nga jeq. Turdzae taq-aer jav mirnae, micaer bafdov lafler-awr nae gurgur deuv nga. Ngaq-euq jur-eu arbawr lafsur ngaq nae tur-a laer puvlanr siqgar uiq jir lar taq-awr nae, nuima taer paer gurgur-aer, maqsaef gar maqgeuf nga laer. Nar, aqpiq khoer dawrnaq-aer jav khoer nymr janr nga. Aqpiq-aer, aqsurghaq nae par tur-eu par ngeur la, nawqli nae dov saef-eu maqngeur la teu laer aernaeq nga. Nar, aqda khoerghaq nuima paer saef taq khoer dov saef jir le laer aer, ngaqli nae tur saef-a laq, tov nar bawnuq nmq lar taef-a laer aer, nuima paer khoer shuif-ir-awr nae-eu, micaer baftaq-awr nae tiqghaq-aer maqdov saef naeq. Haeq khoer-aq, aqjeq nga. Yawqha-euq paeqzaq, yawqha-euq aqyuif aqnyir shiqshaq taf-eu lof-aer gaq, yawqha gaq-eu tsawrhaq hae, teulof-aer gaq laer aermawf nga Miqyaer dawq-aq. Aqdui jir Miqyaer-euq zaq pyeuf nar ngar dzaeq, Yeqsur Kali-euq shiq za-euq le. Aqmeq. Teumirnae aqdui gaq-eu khoer-aq, เงื่อนไข maqjav ni khoer heu baqdanae maqngeur. Aqjox-aer ghae gar khawf gaq-eu, gaq-eu-aq aqjox-aer ghae gar khawf yagaq-eu mae aer sher. Aerkhawf nuijan-aq 10 ghaq-anr nae taef-aer yajan-eu mae aer sher. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 1 aer-eu, kharngeur-eu saflar-anr taqjan. Saflar khoer Miqyaer-anr nae oe-euq saflar nga laq laer yawmuiq-aer 10 haw. Hae, Yorsaev aqyawf ardov deuq oetaq-awr jawr nga. Aqyawf ardov deuq aqyawf-anr nuima lav nar-aq, aqyawf-anr lanqduq-anr nyaef-anr ghae naeq-aq, aqcawq-anr anqdzaq naeqlaf. Maqsiq, aqyawf ardov heudeuq arhu doer-euq lof-aer doer maeqsiq laf teu. Ngaq-euq aqnyir irkanr jawrluf-eu ghaq-anr jir yaeqbawq-aer janrnuq laer naeq-eu maqsiq teu-aq, muiqlar-euq maqsiq teu-aq, aqjox ghae maqsiq laer yawduq ghoer baw mawf-a. Gaq gaq mae laq? Gaq gaq mae. Arlawq, aqyawf ardov gaq. Yorsaev-aq, Miqyaer-anr guv-eu tiqjeq hawr-eu aqcawq-anr yawzeu baw-anr aqcawq-anr gaq-eu khoer tiqbyan ni-a. Gaq gaq mae. Aerkhawf, aqyawf ardov deuq aqjox law maqsiq laer yawduq maqbaw-eu mirnae, aqyawf ya tser mr-a. Aqyawf ya tser haw, pyaev tser haw-a. Dawqdaq deuvma 27 deuvzaq 17 aer-eu, smr-anr smr nae siqtav-eu lof-aer, tsawrhaqzaq khawf yawqha-euq cawq-anr yasiq tav-eu mae. Arlawq, Yorsaev aqyawf-euq maernmr deuq-anr aqjox-aer siqtav nga laer, Ardanqbae sanqbof deuvma 42, 43, 44, 45 deuvma oeq dov byanni ya aer nar, Yorsaev aqyawf ardov deuq-anr siqtav-eu, tser mr-euq pyaev tser-euq garkawv mae. Arlawq, haeqnymr Ardanqbae sanqbof deuvma 42 deuvzaq 8 nae gui ghae ma. Khoermirnae, Yorsaev aqyawf-euq maernmr deuq-anr hawsiq-eu khawf, aqyawfmaf aqyawf-anr maqhawsiq nya-a. Khoerngae, Yorsaev aqyawfmaf-euq garkawv aqyawf nae yufmav mav-euq gar noeqdov ler-awr, aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf khoeqshov ler-eu nga. Mirkhanq heukhanq-anr-eu ghaq baqduq-anr pyaev tser hawle-eu nga. Khoerngae, aqyawfmaf aqyawf-anr aernaeq-eu, Maqngeur, sanqpaq-or. Nawq-euq kuirlaf pyeuf-eu ngamaf dzaqdzaq dawrdawr zeurle-eu laer oe-euq ma. Ngamaf dawqtawvluf tiqda bawzaq taef ma. Ngamaf dawrcoeni ghae-eu tsawrhaq ma. Nawq-euq kuirlaf-aq, khoer khoeqshov hawle-eu tsawrhaq maqngeur. Yorsaev aqyawf-euq maeqshi aqyawf ardov bawqbawq awqbyav taq-awr jawr ngae, hae, arhu ba-eu garkawv khoer noeqmawr ler-awr nae, aqyawf ardov deuq nae bikhaeq-eu garkawv noeqdov ler-euq dur. Nar khoerlof doer-a, khoerlof dzaq, khoerlof ghae-a, khoerlof janr-a, aqcawq-anr khawf tov janr janr daef lawq maqsiq laer siqnya-eu mirnae, tser mr haw mawf-eu mirnae, nawmaf teu khoeqshov haw tsawrhaq nga. Aernaeq-a, nar khoeqshov haw tsawrhaq nga laer nar, aqyawfmaf jov-aer khmq nga laer. Aqnyir-or laer kur maeq laf? Yorsaev-or laer aer maeq laf? Maqngeur-a de, aqjeq laer kur nga? Sanqpaq-or laer kur-aq. Nar yawqhar yawqha aqjeq laer kur-aq? Ardov laer kur maeq laf? Maqngeur-a. Kuirlaf, kuirlaf hawr-eu zaqkhav, nawq-euq zaqkhav geufma nawq-euq zaqkhav laer aernaeq nga arlawq. Nar aqyawfmaf aqjeq laer par-a? Ngamaf dawqtawvluf tiqda bawzaq ma. Ngamaf dawrcoeni ghae-eu tsawrhaq ma. Nawq-euq kuirlaf khoeqshov hawle-eu tsawrhaq maqngeur. Ngamaf dawrcoeni ghae-eu tsawrhaq ma. Khoeqshov hawle-eu tsawrhaq maqngeur laer-eu, aqyawfmaf ngaeq-eu tsaq mae laf? Tsaq-eu, tsaq ma-aer dawrcoeni ghae-eu tsawrhaq mae laf aqyawfmaf? Khoeqshov hawle-eu nmr-aq maqngeur-a. Aerkhawf dawrcoeni ghae-eu tsawrhaq ma. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yawqhar yawqha iqbax zaqle laer maqnoeq-a. Ngar tsawrhaq-anr maqsaef-a. Ngar yawdoer mr lawr khawf ngaq navmaqtser yawdoer mr-eu tsawrhaq jawr-a laer aqcawq-anr daeqlaef-eu nuima khoer-anr ardov bawqbawq jir dawrcoeni ghaeni ghae-eu tsawrhaq le, khoeqshov hawle-eu tsawrhaq maqngeur-eu tiqpav tsaq mae. Aerkhawf tsaqjir nga laq laer aer-euq gar taef maqngeur-eu, mrdov laf gar yahaw nga. Mr ma, ir ma, ครับผม, ค่ะ, ครับ laer aer taef maqngeur-eu, ครับ laer aer-eu lof-aer, ค่ะ laer aer-eu lof-aer mr-a laq laer Yorsaev tser-awr mae arlawq. Aerkhawf Yorsaev aqyawfmaf-anr paraer naeq-eu, Maqngeur luf-a. Mirkhanq heu khanq-eu ghaq baqduq-anr pyaev tser haw laer oe-euq nga. Khoerngae aqyawfmaf aer-eu, Nawq-euq kuirlaf ngaq ha maernmr 12 ghaq jawr-awr, Kaqnaq mirtsaq-anr jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq zaqyo taef ma. Nymq-mr aqnyir nyir saq ghaq aqda naeq-aer jawr-eu mae. Heungae-aq, Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq irkanr-eu garkawv janaeq lar nga lawr. Ngeur mir-a, aqda tiqda bawzaq 12 ghaq jawr-eu tiq ghaq irkanr jawr yaf-eu mae. Teunav nar maqdoer nya, ngaq-anr lavsaef byov laer maq lavsaef byov nya. Aqnyir ghaq irkanr daefluf nar maqgar mir-a maqgar. Ngaq-euq garkawv aqjox aerlar nya teu laer aqyawf jir nuima lafkhoer caer tanqtanq tanq-aer narhaq narhaq jawr-eu duq arlawq. Aqyawf garkawv, aqyawf ardov bawqbawq aqjox aer-a. Aerkhawf tiq ghaq maqpar jawr mae. Aqsur ghaq aermawf laf teu. Aerkhawf tiq ghaq maqpar jawr mae. Aqyawfmaf aer-eu tsaq mae laq? Maqjawr maqngeur jawr saef laf-aer haqgar maeqshi paw, yawqha awqbyav taq-anr nae uqduq tanqtanq-anr jawr-eu beu, aqyawfmaf-anr aqdawq maeq maeq mae. Maqshir-a-iq, maqbyov-a-iq, jawr mae-iq, haeqgar aqcawq navmaqtser jawr-a siq, aqyawfmaf navmaqtser parjawr nya nga siq. Sanqpaq lafov teq ghaq keuvle taq-anr nae parjawr nga siq. Sanqpaq Yeqsur maqjawr maqngeur-a, Miqyaer maqjawr maqngeur-a, jawr mae. Nawq-euq dawqpae jawr tsov taq mae. Nawr nuima pan-awr nae, saflar paw myavnuiv pan-awr nae, jan-eu myavnuiv nae hawngae tiqjawr, aqyawf-anr ya hawmawr mae. Aerkhawf, nawq-eu myavnuiv, aqyawfmaf-euq siqnya-eu myavnuiv myavbaef-a siq. Aerkhawf, aqdui-euq siqnya-eu myavnuiv-aq panlar ma. Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae, aqnyir ghaq irkanr aqda nae jawryaf mae aer nga. Nuima lmr laer lar nae, ardov deuq teunav nar maqdoer nga maqdoer ngaq-anr yawdoer janrnaeq laf-eu lof aqnyir ghaq-anr nawr maqjanrnaeq nga. Nar aqyawf garkawv aerkeuv ngae, aerkhawf-aq tiq ghaq-iq maqpar jawr mae laer aernar, maqpar jawr mae aernar, shir-euq mae laer khawf maqaer, aqyawfmaf nae anqle laer khawf maqaer, aqjox noeqlanq maqsiq laer yawduq maqbaw nga siq arlawq. Maeqhu paw par gui ghae ma. Ardanqbae sanqbof deuvma 42 deuvzaq 14-anr nae, aerkhawf Yorsaev aqyawfmaf-anr heulof-aer paraer naeq-euq mae. Ngaq nae nawmaf-anr aernaeq-eu lof-aer, nawmaf khoeqsho-eu tsawrhaq ngar. Ngar nawmaf-anr heulof-aer tsermr haw ma. Paqlawr khardaef-eu khoerkeuvni nawmaf-anr heulof-aer aertsaev naeq ma. Nawqha maernmr-euq aqnyir nyir saq ghaq heugar maqoe keuv-euq khoerkeuvni, nawmaf-anr heugar nae maqbi ghofler. Nawmaf-euq lafkhoer nae tiq ghaq ghofler-awr, aqnyir nyir saq ghaq-anr bisheuq lafler-awq. Aerkhawf, nawmaf deuq-aq, yabi kalanr-awr, nawmaf-euq dawq tsaq maqtsaq nga laq laer yabi tsermr haw-eu nga. Maqtsaq-eu ngeur nar, paqlawr khardaef-eu khoerkeuvni, nawmaf khoeqsho-eu tsawrhaq nga. Khoernar, Yorsaev nae aqyawfmaf-anr smq nan byanni kuv-euq lafkhoer tiqkawv lof-aer nyaef ur taq-euq mae. Arlawq, hae Yorsaev aqyawfmaf ardov khoerdeuq aqnyir ghaq irkanr jawr mae, tiq ghaq maqpar jawr-eu mirnae laer ja keuv ngae tiqjawr, Yorsaev nymq-mr navmaqtser par siqnya mawf-a siq. Teumirnae tser mr mawf mirnae aqjeq aernaeq-a, maqsiq maqsiq, ngeur gar aer maqsiq laer aqnyir ghaq jawr mar-iq sheuq laf ler. Ghoeq ghaq heugar jawryaf-awr, tiq ghaq ghofler-awr nae sheuq laf ler. Maqsheuq lef nar, heudeuq-eu myavpyawq maqya mawr-ar. Aermawf-aq, yasaef dzae jir nga. Teumirnae aqyawf ardov bawqbawq khoer smq nan byanni nyaef-awr nae kuv-anr dawv naeq mae. Arlawq, nawr aqyuif aqtsu deuq maeqlar gar hageuf coer ma laq? Arlawq, maeqshi paw kuv-anr yajawr ngae, haeq tser mr-eu jeq pyeuf mae. De, nawq-anr maeqpar naeq-eu ardzaeq dzeur-eu jeq, leur-eu dawq leur-eu jeq mr-awr nae maqtsaq-eu jeq mr-eu nar, yabi tser mr-a. De, hae, Yorsaev-euq ardov deuq, aqyawf-euq aqnyir nae Yorsaev nae kuv-anr bidawv mr-awr nae, arlawq, smq nan byanni heulof kalanr naeq-euq mae. Yorsaev aqyawf ardov deuq-anr gaq mae laq? Gaq-eu khoer-aq, aqyawf ardov deuq aqjox doer lawr khawf gaq mae. Aerkhawf, nuijan khoer hmq lawr nae, puq haw mawr haw gar ya aer lef nar, aqyawf ardov deuq-anr maqjan coer-a. Aqyawfmaf-euq ardov deuq ngaeq-eu khoer tsaq-eu maqtsaq-eu laer khawf yawduq maqbaw-a. Teumirnae, Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq-anr dzoer-eu garkawv nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, gaq-euq-aq, aqjox-aer ghae-eu gar khawf gaq-awr, nuijan-aq, tsermr-awr nae yajan-eu mae. ความรักนั้นต้องไม่มีเงื่อนไข แต่ความน่าเชื่อถือนั้นต้องพิสูจน์ก่อน De, dawqmuiq ngaeq-eu taef maqngeur. Heqbyaer deuvma 13 deuvzaq 1 aer-eu, aqyuif aqnyir maernmr yawkaq gaq-eu lof-aer aqmyanluf gaq-awq. Arlawq, uqshoe aqda khoerghaq aqyawf aqli-anr maqsaef-a. Arlawq, aqyawf-euq paeqzaq-anr maqsaef-a. Teumirnae yawqha paeqzaq-anr maqsaef-eu lof-aer aqdurni aqmyanluf yagaq mae. Arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 42 deuvzaq 15, Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq-anr aqjeq laer aernaeq-a laer, ngar nawmaf-anr heulof-aer tsermr haw ma. Ngar nawmaf-anr heulof-aer tsermr haw ma. De, teumirnae saqlaq deuq-aq dzawzaq-anr, saqlaqma deuq-aq dzawzaq-anr ya tsermr haw mae. Dzaw-euq lof-aer noeqtaq nga laq? Dzaw nya nga laq? Mr-euq gar mr-eu mr ma laer aer-eu lof mr nga laq laer ya tsermr haw mae. Tsermr-eu heu-aq yawdoer maqngeur-a de. Nawr aqcawq-anr ya tsermr haw-awr, nawr khawf aqcawq nae yabi tsermr haw-a. Tsermr haw-eu-aq yawmuiq mae aer sher. Maqsiq, aqda davler ngae, aqjeq-eu ya sawf nga teu, aqjeq-eu ya tsermr nga, ngaq-anr dui jan mawf nga laq, ghawqshaq maqgaq nga laer aernaeq tsaq mae laq? Maqtsaq. Gaq-eu-aq, aqjox-aer ghae garkawv yagaq mae. Aerkhawf jan-eu-aq, tsermr-awr nae yajan-a. Mr ma, laejae ma, ir ma laer aer khoer, mr ma laer aer-eu lof-aer mr nga laq, ir ma laer aer-eu lof-aer ir nga laq laer ya tsermr-eu. 2 Tivmorseq deuvma 2 deuvzaq 15 aer-eu, Nawr Miqyaer-euq maeqshi tsermr haw-eu jeq-anr daq dzeur nya-eu tsawrhaq, shafdawr khar maqza-eu gar mrzaq hawr-eu yawtsaq yawdawr-euq dawq-anr dawrcoeni maeqnaeq nya-eu tsawrhaq pyeuflarni laejae duidui-awq. Bi tsermr haw-euq tsawrhaq lof-aer sarjax zif-awq. Tsermr jeq-anr daq nya-euq tsawrhaq lof-aer daefdur-awq. Teumirnae tsermr lar gar taq tsawq ghoe, bi tsermr-awq, bi tsermr-awq. Jaceuq deuvma 26 deuvzaq 12, sanqpaq Daqbir aqjeq laer-a, Ya've Miqyaer-or, ngaq-anr tsermr haw-awr, ngaq-anr pyaev tser duq-awq. Ngaq-euq nuinoeq hawr-eu ngaq-euq nuima-anr pyaev tser duq-awq. Maqshawr-eu jeq anr nar tsiqshawr naeqlaf, maqtsaq-eu jeq anr nar yurdzae naeqlaf, jaqmyawf anr nar yurdzae naeqlaf, tsawrdzaeq anr nar yurdzae naeqlaf. De khoerjeq sanqbof dzawzaq, yaerbof dzawzaq gar mr-ir ngae, khaqzuiq khaqlaq anr-eu mawrlar. Aerkhawf siqnya ma laq, aqgeu jeq ur-eu mawrlar taef-a laer, boeqkuv boeqkuv. Arcuiv yawmyaf, arcuiv yawdoer, narsmr maqgeu gar jav nga laer, haeq khoer mae. Ya tser ma, armyavni anr nga, nawq-eu lafkhoer aqjeq urluf-a. Janrghae-eu smrdoeq anrluf-a laq? Jaqmyawf arlawr anrluf-a laq? Smrkhoeq khaqyaer urluf-a laq? Nawq-euq lafkhoer mr-eu maqshawr-eu jeq maqmuiq-eu jeq khoer-anr Miqyaer nae yabi ghaqler-a de. Jaceuq-eu deuvma 139 deuvzaq 23 aer-eu, Miqyaer-or, ngaq-anr pyaev tser-awr ngaq-euq nuima siqnya-awq. Ngaq-anr tsermr-awr ngaq-euq nuinoeq-anr khawf siqnya-awq. Siqnya-awq laer aer-eu heudawq-aq, Heqbyaer dawq-aq, yadaq sawr muiq-a. Ngaq-euq dawqpae oe-awr nae ngaq naeq-aer cawqcawq le-awr nae ngaq-anr bawle zale ni janrnaeq laf-awq laer aermawf-eu jeq pyeuf-a. Aermawf-aq, lavzav naeqlaf-awq, maqshawr-eu jeq maqmuiq-eu jeq lavbyov naeqlaf-awq laer aermawf-eu jeq pyeuf-a de. Teumirnae, nawr tsermr-eu jeq-anr taqguv. Maeqpar lar-eu jeq-anr, dzawpar lar-eu jeq-anr maqguv ni, nawq-eu daefzir bi lavshuif bi lavshawr. Teumirnae, haeq Yorsaev aqyawf ardov deuq-anr dzoer-euq garnae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq law laer. Miqyaer nae noeqtsaev-awr nae bimawr le-euq jeq-aq, aqdir yapyeuf lar mae. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, gaq-eu-aq, aqjox-aer ghae-eu garkhawf yagaq-awr, nuijan-aq, tsermr-awr nae yajan-eu mae. De arsaq saqlar ngae-aq, Yorsaev aqyawf ardov deuq-anr janlar mae. Aerlaw hawrkhawf yatser mr-a. Uqshoe aer-eu lof-aer deuvma 42, 43, 44, 45, Yorsaev aqyawf ardov banqbanq-anr tser mr-eu ardeuv pyeuf mae arlawq. Aqyawf ardov deuq-anr iqbax pyaeqnaeq nyani, aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaqnaeq nyani. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-ir ma. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq, aqdir daefpov daefpar-euq daefzir-aq, aqcawq-anr gaqnya-awr Miqyaer-anr guv-eu garnae siqlar-eu mae. ชีวิตที่เปลี่ยนแปลง เห็นได้จากการรักผู้อื่น และความยำเกรงพระเจ้า Daefzir muiqlar parlar-euq aqgeu gar nae mawrlar aernar, Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer-anr guv-eu hawr-eu, aqcawq-anr gaq-awr aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu ngaeqghae-eu gar nae mawrlar. Nawr, nawq-eu daefzir parlar maqlaq? Nawq-eu daefzir parlar maqlaq? Nawq-eu daefzir parlar maqparlar-aq, heu nyiq jeq tser mawr. Tiq, nawr Miqyaer-anr guv maqlaq? Nyiq, nawr aqcawq-anr gaqnya maqlaq? Arlawq, maqngeur nar, nawr aqcawq-anr gaqnya-awr, aqcawq-anr guv-eu teu anr nar, nawq-eu daefzir muiqlar parlar daefpov daefpar nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae de. Teumirnae, Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq-anr tser mr ngae, heu nyiq jeq tser mr mae. Aqyawf ardov bawqbawq Miqyaer-anr guv nga laq? Aqyawf ardov bawqbawq aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu siqnya nga laq laer. 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 aer-eu, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar, Miqyaer-aq sarjax zif-awr dawr tsaq-eu lafkhoer aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awr, aqdui-euq maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-eu mae. Aqdui yawqghaq navluf laeq-ir mae de. Aerkhawf, laeq-ir-eu khoer laeqbymr tawv-awr nae, iqbax sharpyaeq-awr nae, daefpov daefpar yamr-a. Arlawq, haeq teu Miqyaer nae yabi tser mr-a, nuima-anr yabi tser mr-a, nawq-anr bi tser mr ngae, Miqyaer nawq-anr aqjeq aer-eu jeq-aq, nawr Miqyaer-anr gaq ma laer aernya ma laq? Nawr aqcawq-anr gaq ma laer aernya ma laq? Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 37-anr nae 39 lafkhoer aer-eu, nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Dawq heudawq-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Nyiq dawq tiqdawq khawf, heudawq-anr dur-eu mae. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. De, teumirnae, daefpov daefpar-eu daefzir, de, aqgeu gar nae mawrlar aernar, Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer-anr guv-eu gar nae, aqcawq-anr gaq-awr aqcawq-anr cawba-eu siqnya gar nae mawrlar mae. Nawr Miqyaer-anr arnavni gaq-awr arnavni guv-eu le? Nawr aqcawq-anr arnavni gaq-awr arnavni cawba-eu khoer mawrlar laq, nawq-eu daefzir-anr nae? Dawqtaq deuvma 14 deuvzaq 27 aer-eu, Ya've Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, daef-eu jeq bif-eu cuq pyeuf-awr, shir-eu lanrju-anr nae garjaw sheuqjaw nya-eu mae. Yorsaev-euq daefzir mawrlar mae de. Yorsaev-aq Miqyaer-anr guv-eu mirnae, daef-eu jeq bif-eu cuq pyeuflar-euq mae. Haleluya! Arlawq, aqyawf Miqyaer-anr guv-eu mirnae, maqshawr-eu jeq maqmr-a, maqbanq maqjoe-a, jaqmyawf maqmyawf-a, maqtsaq-eu jeq maqmr-a. Haeq khoermirnae, Miqyaer aqyawf-anr sanqpaq-anr nae teq le ghaq geuf-awr nae, Irjirtuv tsawrhaq taef-aer maqngeur, mirkhanq doeni aqyawf-euq paeqzaq-anr khawfni naeq-awr shuf-eu gar nae bibuq-ir ni cawba nya mae. Aqyawf-euq daefzir-aq, daef-eu jeq bif-eu cuq pyeuflar mae. Aqjeq mirnae lar aernar, Miqyaer guv-eu jeq-anr mirnae ngar aernaeq nya. Nawr nawq-eu daefzir daef-eu cuq, daef-eu jeq bif-eu cuq pyeufmawf nar, Miqyaer-anr guv-awq. Miqyaer-anr guv nar, nawq-eu daefzir teu-aq, daef-eu jeq bif-eu cuq pyeuflar mae. Daef-eu jeq bif-eu lanrduq, daef-eu jeq bif-eu lanrgawv. Ngar ngaqda ngaqma Miqyaer-anr maqsiq nya khoer, Miqyaer-anr siqnya larni 20 khof aerghaq guiqlanq shar le. Nar khoer 20 khof-aq, Miqyaer ngaq-euq daefzir laeqhmq law hawr nga. Arlawq, arsaq saqlar ngae-aq, ngaqma ngaqda aqyuif aqnyir khawf Miqyaer jawrpaw ghoflar-eu gar nuikhanr shir-eu lof-aer laqkhaq caerdzaeq-eu jeq maqpar jav mya. Aqjeq mirnae aernar, tiqzir gharduq taef-aer maqngeur, mqmaq maqbyav yazir mqtav mirkhanq-anr yajawr le-eu mirnae. Aqmeq. Nar khoer 20 khof khoer-aq, Miqyaer ngaq-anr tser mr law hawr nga. Haer, Yorsaev khawf ngeur nga-iq. Yorsaev khawf 20 khof dzaeqni dzawq-awr nae, aqyawf ardov bawqbawq aqyawf jawrgar oe-awr nae, aqyawf-euq paeqzaq-anr khawf daef-eu jeq bif-eu cuq pyeufnaeq-eu mae. dzaqdzaq dawrdawr bifnaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar-awq. Sanqpaq Yeqsur-aq daef-eu jeq bif-eu cuq mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur hageuf nar, tiqzir daefpoeq nya taef-aer maqngeur-eu, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu noeqtmq-eu jeq za-eu mae. Teumirnae, dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Aqdir daefpov daefpar-euq daefzir-aq, aqcawq-anr gaqnya-awr Miqyaer-anr guv-eu garnae siqlar-eu mae. ชีวิตที่เปลี่ยนแปลง เห็นได้จากการรักผู้อื่น และยำเกรงพระเจ้า Nawr Miqyaer-anr guv-awr aqcawq-anr gaq ma laq? Nawr aqcawq-anr gaq-awr Miqyaer-anr guv-eu teu anr nar, nawq-eu daefzir muiqlar parlar-euq laer aernya-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 42 deuvzaq 18-aer nae gui-a ma. Khoernar, smq nan tiqnan-anr Yorsaev aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Haer khoerjeq Yorsaev smq nan byanni kuv-anr nyaef-anr naeq mae lawr lawr. Khoermirnae, smq nan tiqnan keuvlar nar khoerkur dov-awr nae aernaeq-euq aqjeq laer aernaeq nga. Ngar Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq ma. Teumirnae nawmaf yadaef ni heulof-aer janr-awq. Hae, Yorsaev aqyawf-euq garkawv tiqdawq taef-aer ya aer nar, ngar Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq ma. Nar Miqyaer-anr guv-eu, Miqyaer-anr gaq-eu taef-aer maqngeur-eu, aqcawq-anr gaq-eu, mirkhanqzaq-anr gaq-eu, Irjirtuv tsawrhaq-anr gaq-awr nae maef-eu shuf-eu jeq nae bibuq-ir ni aqyawf cawba luf mae. Deuvzaq 16-anr, nawmaf dawrcoeni ghae-eu tsawrhaq ma laer ngeur nar, nawmaf-euq lafkhoer nae tiq ghaq kuv-euq lafkhoer bi ur yaf-awr, nuideuq dawqtawvluf maef-awr shuf-eu jeq-anr yadaq luf-eu, nawmaf-euq miqsawr yozaq deuq jawr-eu gar caer tawqkhof hanaeq ler-awq. Yorsaev-euq daefzir mawrlar mae. Aqyawf Miqyaer-anr guv-eu taef-aer maqngeur-eu, aqyawf nuima narni nuima cawvni aqyawf-anr yaeqbawq janrnaeq laf-euq ardov deuq-eu paeqzaq-anr khawf ghawqshaq gaq-awr nae, yawbae-aq, ghoeq ghaq bijawr zaf-awr tiq ghaq taef-aer ghofler aer-aq. Aerkhawf aqyawf ghawqshaq gaq-eu nuima anr mirnae nymr pov aqjeq laer aer lar, tiq ghaq jawryaf nar ghaq, ghoeq ghaq dzaqdzaq dawrdawr caer pi-awr nae tawq-awr nae ghofler-awq. Maqya maeqsaef ni ghofler-awq. Yorsaev Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-anr guv-awr, yawqha tsawrhaq-anr, yawqha tsawrhaq-anr taef maqngeur, aqcawq-anr gaq-eu gar mawrlar-eu mae. Deuvzaq 20, khoernar, ngar jawrgar nawqha maernmr-euq aqnyir nyir saq ghaq sheuqle-awq. Khoerlof-aer nar, nawmaf-euq dawq-aq ngeur-eu nga laer siqduq lar-awr, nawmaf maqya shir-ar. Khoerngae, aqyawfmaf khoerlof-aer mr-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq aer-eu, Aqdir aernar, aqduimaf aqdui-euq aqnyir-euq garkawv yawlaeq yawlaeq jav-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqdui-anr tanqshar ngae, nuima ghawqshar shaq-aer ghae-eu gar yamawr-euq khawf, aqduimaf maqnarhaq naeq-a. Khoermirnae, ghawqshar shaq-aer ghae-eu jeq aqdui-euq khoertav keuvle taq-eu nga. Yorsaev nae aqyawf ardov bawqbawq-anr aernaeq nga, aqnyir ghaq sheuq. Nar khoernar, ardov bawqbawq aqyawfmaf-euq yawkaq ja ngaq lawr lawq. Yorsaev nymq-mr-aq, Heqbyaer dawq maqngaeq-a de. Irjirtuv tsawrhaq dawq ngaeq mirnae, Yorsaev ghovshaw nya taef-a laer tiqpov maqnoeq nga. Aerkhawf, Yorsaev ghovshaw-awr nae narhaq narhaq jawr nga. Aqyawfmaf aqjeq laer-a, aqnyir-euq garkawv laer ngae, Beqyaqmiq-euq garkawv aer mae laq? Maqngeur-a. Yorsaev-euq garkawv jaluf nga. Aqyawfmaf nae nyaef-awr nae, duqkhanq-anr nyaef-anr ghae ngae, ghawqshar shaq-aer ghae lar par ghae mae. Tanqshar garkhawf aqduimaf maqnarhaq naeq-a. Haeq khoermirnae aqduimaf laeq duidui nga. Haeq khoer-euq baqdanae aqdui yashaq-eu nga laer, haer hawngae tiqjawr aqyawfmaf aer gar narhaq nar, Miqyaer guv-eu nuima anrlar-awr, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima arcuiv anrlar-eu jeq mir-a laer dovlar-euq mae. Deuvzaq 22-anr nae, khoerngae, Lurbeq aqyawfmaf-anr aerkhof-eu, Zaq khoerghaq-anr iqbax naflar paq-aer ghae-eu jeq taqjanr laer ngar nawmaf-anr aernaeq-eu maqngeur-a laq? Nawmaf maqnarhaq-eu beu. Khoermirnae, hawsher, nymq-mr povjawr-aq, aqduimaf aqyawf-euq shiq-eu arpoeq tsoeqkhof-eu jeq keuvle-euq nga. Aqyawfmaf Yorsaev ghovshaw nya laer maqsiq nya. Aqjeq mirnae aernar, Yorsaev aqyawfmaf-anr ngaeqcawq ngae, dawq yurdov nya-eu tsawrhaq-anr ghoe-awr ngaeqcawq-euq mae. Khoerngae, Yorsaev aqyawfmaf jawr-eu gar nae dov-ir-awr moer-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf jawr-eu gar ghof urlar-awr, aqyawfmaf naeq-aer ngaeqcawq-euq mae. Khoerngae, Yorsaev aqyawfmaf-euq ghanrcae nae smrmuiq-anr sheuqdov laf-awr, aqyawfmaf-euq maeqshi paf-euq mae. Lurbeq aernaeq nga, heulof ja ja jawrgar haer ngar shirpaq-aer taq janr lar aer-euq maqnga laf, Lurbeq mae. Arlawq, aqyawf maqdiq saef ni lawr, duqkhanq-anr nyaef-anr nae, nar aqyawf nae noeq-aq, duqkhanq-anr nae sheuqdov-awr nae aqda jawrgar sheuq-eu uqler le laer noeq-eu paq. Lurbeq jir yawbanq mrlaeq taq-euq jav, arlawq, aqyawf-euq maqnyir nae banq-anr coeq. Aerkhawf ni, aerma khoer noeqpov noeqpar nar, aerkhawf aqyawfmaf nae anq-euq mirnae haeqnymr pov-aq, Lurbeq aqyawf-euq aqnyir bawqbawq-anr aerlar mae, aqyawf-aq huqbaw zaqyo ardov ghaq nga. Nar khoerngae Yorsaev narhaq narhaq jawr-eu khoer, aqcawq, aerma aqyawfmaf deuq-aq, aqyawf Heqbyaer dawq ghovshaw nya mae laer maqnoeq-eu mirnae, aerkhawf aqyawf ghovshaw-awr nae, aqjeq laer aqyawf dov-ir nae ngoer-ir mae. Aqyawfmaf garkawv yagaq-eu, aqyawf-euq nuima-anr yawshaq-anr teufler-awr nae, bawur bawma nyaefler-awr nae, maqdzanq coer irdov-awr nae-eu ngoer-awr nae ghoflar-euq. Ghoflar-euq nar, ghoeq ghaq Kaqnaq mirtsaq-anr ghofler tiq ghaq bijawr yaf khoer, Yorsaev aqsurghaq-anr nyaef nga, smrmuiq-anr nyaef nga, smrmuiq-anr paf-euq mae. Aqjeq mirnae smrmuiq-anr, aqjeq mirnae Lurbeq-anr maqnyaef nga, maqpaf-euq nga. Lurbeq ghaq ghawqshaq gaq-eu nuima anr nga laer, Lurbeq ghaq aqyuif saq nga. Arlawq, khoerjeq Leraq-euq zaqyo ardanqbae oeq ghaq nar Lurbeq, Smrmoq, Leqbir, Yurdav laer-a de. Teumirnae Lurbeq ghaq-anr maqnyaef ni, Lurbeq nae aqyawf-euq maernmr bawqbawq aertaq yaf nga lawr. Yaeqbawq taq janr de laer aertaq-eu siqlar ngae-aq, maqsiq. Ghawqmya ghaq sharnoeq-aq noeqtaq nya ma laq. Smrmoq hawr Leqbir mae lawr. Sheqkmq meuq-eu jawr-eu zaqyo aqli deuq, aqyawfnyaf-eu aqyawf ha-eu dmrma-anr yaeqbawq saerlu-aer janrnaeq nga laer, Sheqkmq meuq-eu zaqyo aqli deuq-anr saefdzae jir naeq mae lawr. Teumirnae Smrmoq-aq yawghanr yawghae yawtsaev yawlaev-aer ghae-eu ghaq aerma maqsiq. Yorsaev-anr khawf, bi-anr-a diqsaef-eu laer aer-euq lawr maqsiq arlawq. Teumirnae Yorsaev jir arcuiv ardov Smrmoq-aq arcuiv yawghae yawghanr yawghae ghaq teumirnae aqyawf parlar nga laq laer tiqpov haw lavsher laer aer nae, Smrmoq-anr paf-awr nae guv-anr dawq-anr naeq nga. Teumirnae aqyawf tser mr haw-eu gharduq. Teumirnae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, aqdir daefpov daefpar-euq daefzir-aq, aqcawq-anr gaqnya-awr Miqyaer-anr guv-eu garnae siqlar-eu mae. ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงเห็นได้จากการรักผู้อื่นและยำเกรงพระเจ้า De teumirnae teu nyiq jeq yatser mr mae. Miqyaer-euq gar mr zaq, arlawq, guiqlanq gar mr zaq khawf, Dawqdaq deuvma 28 deuvzaq 13 aer-eu, yawqha-euq yawbanq yawlaeq daeqkaq-eu laer laejae-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqdaef dzaqlar. Aerkhawf, yawqha-euq yawbanq yawlaeq aerdov-awr byaerdzae-eu tsawrhaq-aq, ghawqshaq gaq-eu jeq zar taef-a. Miqyaer-aq, ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mirnae, banq-ir laeq-ir khawf laeqbymr tawv-awr, iqbax sharpyaeq nar, yawqha iqbax aerdov nar, Miqyaer iqbax pyaeq-awr nae bibaw biza le mae, arlawq. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 42 deuvzaq 21 uqshoe gui gar tiqpov par gui ma. Khoerngae, aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq aer-eu, Aqdir aernar, aqduimaf aqdui-euq aqnyir-euq garkawv yawlaeq jav-eu mae. Laeq-ir maeq khoer-aq, aqduimaf nae mr-eu khoer-aq maqtsaq nga, maqtsaq nga, maqtsaq-a, maqtsaq-eu jeq aqduimaf nae mr-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqdui-anr tanqshar ngae, nuima ghawqshar shaq-aer ghae-eu gar yamawr-euq khawf, aqduimaf maqnarhaq naeq-a. Khoermirnae, ghawqshar shaq-aer ghae-eu jeq aqdui-euq khoertav keuvle-euq nga. Nawr mrbanq mrlaeq taq-euq yawlaeq jeq-anr jav nar de, nawq-anr tae mir le mae. Tiqpov aqcawq siqnya-iq jeq-a, tiq ghaq paq mawr-iq mae laer guv-eu jeq anr-aq, nawq-euq lafkhoer khaeq-awr khav-eu jeq anr-aq. Teumirnae kharmuiq-eu tiqjeq aqjeq-a, dovlar-awq. Laeqbymr tawv-awr nae iqbax sharpyaeq nar aqjeq laer, ghawqshaq gaq-eu jeq za mae aer-a. Iqbax pyaeq-eu jeq za-awr nae kanteuvni nawr pipi-aer maqya daef, nuisar maqza ni, khavbaev kan-eu tiqjeq lof-aer maqya shaq ni, shawrjaev ni daefnya ni Miqyaer geufmawf-eu mae, arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 42 deuvzaq 24 aer-eu, khoerngae Yorsaev aqyawfmaf jawr-eu garnae dov-ir-awr ngoer-euq mae, arlawq. Aqyawfmaf noeqpov noeqpar-eu jeq nga 50 keuvni-aq, Yorsaev ngoer-euq laer aer-eu kof pov keuvni aertaq-euq. Tsawrhaq aqda aqjox ngoer nga lawq. Sanqpaq keuvler aqjox ngoer nga. Maqsiq de, ngar aernaeq paq maqsiq-a, maqaernaeq paq maqsiq-a. Ngar nawmaf aernaeq ngae aqcawq-anr taq aernaeq-ir de. Yashaf dawr jeq-a le. Nymq-mr tsawrkhof ngaeq-aer khawvlar nae ngaeq-aer myaqbi dovlef-eu yawkawr nya haer aernaeq shawq maqaernaeq laer dur-eu. Tiqpov aqli zaq ngaq-aer lar, aqda-or, nawr bo ngoer paq nga. Ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar-eu, byov-ir-euq saflar ghawqshaq gaq-eu, Miqyaer ghawqshaq gaq gar noeqmawr ngae tiqjawr, yawqha-euq zaqdeuq Miqyaer-euq gar mrma laer laejae ngae tiqjawr, ircuf shawr ngae tiqjawr, nar maqmuiq-eu jeq maqtsaq-eu jeq mr ngae jeq myavbi dovle nya. Teunav nar maeqnaeq-eu, teunav nar aer-eu, teunav nar ghawqshaq gaq naeq-eu laer myavbi dovle, myavbi dovle-eu yawkawr nya. De teumirnae, Yorsaev dovle ngae keuv-a ngar khawf dovle aqjeq par ghae-a lawq. De teumirnae, aqnur yarhaq bif maqde yawqghaq navluf myavbi bi dovle-a. Ngoer paq ghae ngae ngoer-eu yawmuiq taef-a. Myavbi bi dovle-awr nae nuima-anr bi tsiqshawr lawr. Aqmeq. Hae, Yorsaev heupov ngoer taef, heupov ngoer ngaq lawr, dov-ir nae ngoer ngaq. Khoertaef-aer maqngeur-eu, Beqyaqmiq-anr mawr ngae, nyiq dov tiq dov-anr aqkar pov oe ngae ngoer-eu gar yamawr mae. Khoertaef-aer maqngeur-eu, Yorsaev aqyawf Yorsaev le laer aqyawf ardov bawqbawq-anr bisiq nya ngae jir tiqpov par ngoer-aq. Khoertaef-aer maqngeur-eu, Yaqkov Kaqnaq mirtsaq-anr jawr-eu khoer sheuq ka lef-awr nae aqyawf aqda-anr yamawr ngae jir ngoer-aq. Khoertaef-aer maqngeur-eu, Yaqkov shir ngae jir ngoer-aq. Nar tiqpov aqmyan par ngoer nga aernar, aqyawf ardov bawqbawq-anr, ardov bawqbawq-or, ngar nawmaf-anr iqbax pyaeq ma de, maqguv-awq ghaq, maqnoeq shaq-awq ghaq, ngar nawmaf-anr tser mr ghaq ma, ngar nawmaf-anr jan ma, ngar nawmaf-anr gaq ma, ngar nawmaf-anr gaq-eu taef-aer maqngeur, nawmaf-anr jan ma laer aer ngae jir tiqpov aqyawf par ngoer-a lawq. Teumirnae ngoer paq ghae ngae, ngoer-awr yawmuiq dzerdzaq-anr nae Miqyaer noeqtmq-eu lafkhoer Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae ngoer-eu yawmuiq mae de. Jaceuq deuvma 51 deuvzaq 17 aer-eu, yawpav yawshav-aer ghae-eu saflar lawrnaeq lar-eu gar Miqyaer hageuf-eu mae. Miqyaer-or, yawpav yawshav-aer ghae-awr laeqbymr tawv-eu nuima-anr nawr maqhaw doer naeqlaf. De, laeqbymr tawv-eu tsawrhaq-anr, yawqha-euq yawlaeq hageuf nya-eu tsawrhaq-anr Miqyaer nuikhanr shir-awr nae hageuf-a de. Teumirnae, hae, aqdui laeq-ir nya nya, aqcawq-anr maqgaq-eu jav-eu, Miqyaer-anr maqguv-euq jav-eu, Miqyaer-anr maqmawr-a laer noeq-eu, janbanq janlaeq-eu, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu, Miqyaer mawr-a laer maqnoeq keuv-eu, aqcawq-anr ghawqshaq maqgaq-eu dawqdoer ngaeq-eu coeqler paq-aer janr-eu jeq jav. Haeq heugar nae bidov lar-eu nawq-eu daefzir, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae daefzir muiqlar parlar nga laer, Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer-anr guv gar nae, aqcawq-anr gaq-awr aqcawq-anr ghawqshaq gaq-awr cawba-eu gar nae. Teumirnae, Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq-anr dzoer-euq gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, aqdir daefpov daefpar-euq daefzir-aq, aqcawq-anr gaqnya-awr Miqyaer-anr guv-eu gar nae siqlar-eu mae. ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงเห็นได้จากการรักผู้อื่นและยำเกรงพระเจ้า Teumirnae Miqyaer-anr gaq-awr aqcawq-anr gaq-awq. Miqyaer-anr gaq-awr tiqghaq tirghaq gaq-awq. Ngar-aq, aer sher, Miqyaer gaq-awr aqcawq-anr gaq ma. Aqcawq laer aer-eu-aq, uqshoe Maqtaeq deuvma 22 37 nae 40 keuvni beu, Miqyaer-anr gaq-awr nuima dawqtawvluf ghaq dawqtawvluf gaq-awr, yawqha mawrdo-anr gaq-eu lof-aer yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aertaq. De, teumirnae yawqha dawqpae nar yawqha paeqzaq nga lawr. Nar gaq-eu khoer paeqzaq zaqma-anr jir yagaq ya de. De, ngar ngaq-euq paeqzaq-anr gaq ma, ngaq-euq paeqzaq-anr gaq taef maqngeur, yaerdawq khawf nymr. Nar aqkaqzaq-anr taq-iq mirkhanq taef maqngeur, ngaq mirkhanq shif mirkaq. Nar aqkaqzaq taef maqngeur, aqcawq-eu tsawrjeuq-anr khawfni-eu 100 mirkhanq dzaeqni-eu tsawrjeuq-anr khawfni-eu aqyuif aqtsu deuq-anr yamaeq-eu khoer-aq, nuikhanr shir nya. Miqyaer-or, ngar nawq-anr gaq-awr nae nawq nae bae-eu tsawrhaqzaq-anr gaq ma laer Miqyaer-anr ya aernaeq-eu mirnae, nawq-eu daefzir muiqlar parlar-eu daefpov daefpar-eu mawrlar mae laq? Miqyaer-anr gaq-awr nawr aqcawq-anr gaq-eu siqnya ma laq? Teugar nae mawrlar mae, daefzir parlar nga. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq arlawq, Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq naeq-aer dzoer-euq gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, Yawqha-euq yawbanq yawlaeq daeqkaq zaftaq-eu tsawrhaq yawdaef daef-eu maqbaw maqza le-aq. คนที่ซ่อนความผิดบาปของตนไว้นั้น ชีวิตไม่เจริญก้าวหน้า Haeq tiqdzerdzaq aernar, Yorsaev-aq dawrnaq-aer jav mae lawr. Aqyawf yawbanq yawlaeq maqmr-eu uqtaf, yawbanq yawlaeq tiqjeq maqzaf taq. Aerkhawf dawrnaq-aer jav aernar, aqyawf ardov bawqbawq-aq, yawbanq yawlaeq mrtaq-awr, yawbanq yawlaeq khoer piqpyaer canluf nga. Ngar yawbanq-a, ngar yawlaeq-a, aqduimaf yawlaeq jeq mrtaq-euq jav mae. Aqduimaf yawmaqtsaq-eu jeq mrtaq-euq khoer, aqduimaf-anr cawdzaq le nga heu, cantae le nga laer aqyawfmaf guv-eu jeq jav-eu lafkhoer yawdaef daefluf-aq. Dawqdaq deuvma 28 deuvzaq 13 aer-eu, yawqha-euq yawbanq yawlaeq daeqkaq-eu laer laejae-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqdaef dzaqlar. Aerkhawf, yawqha-euq yawbanq yawlaeq aerdov-awr byaerdzae-eu tsawrhaq-aq, ghawqshaq gaq-eu jeq za taef-a. Arlawq, teumirnae laeqbymr tawv peuq-eu, laeqbymr tawv nya-eu teu-aq, daefzir daefpov daefpar lar-eu ardanq baeduq pyeuf mae de. Nawr daefpov daefpar mawf nar, daefpov daefpar-eu ardanq baeduq aqjeq-a aernar, laeq-ir-euq laeqbymr tawv-eu khoer mae, ardanq baeduq pyeuf-eu. Dawqdaq deuvma 17 deuvzaq 3 aer-eu, pyur shawr-eu oeqlanq nae pyur shawr-awr, shuir shawr-eu miqdzaq tsawqbymr nae shuir shawr-eu lof-aer, Ya'we Miqyaer tsawrhaqzaq-euq nuima-anr tsermr-eu mae. Pyur dovlarni pyur-anr yashawr, shuir dovlarni shuir-anr yashawr-a. Tsawrhaq khawf zmq nya-eu tsawrhaq dovlarni Miqyaer nuima-anr ya tsermr-a. Arlawq, geufnya-eu tsawrhaq nga laq, jancoer paq ghae-eu shawr-eu tsawrhaq nga laq. 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar, Miqyaer-aq sarjax zif-awr dawrtsaq-eu lafkhoer aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awr, aqdui-euq maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-eu mae. Teumirnae, nawr nawq-eu daefzir lafkhoer maqshawr-eu maqjir-eu yawbanq yawlaeq yawca tiqjeq navjav laq? Miqyaer jawrgar le-awr nae iqbax sharpyaeq ler-awr aerdov ler-awr, laeq-ir mya Miqyaer-or, aqkar nar ngar daefpov daefpar mr ma, muiqlar ma, parlar ma, shawrlar ma, ziflar ma, nawq-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae parlar ma laer Miqyaer nae bi lavshuif-awq, bi lavpar-awq. Ardanqbae sanqbof deuvma 42 deuvzaq 25-anr nae gui ghae ma. Khoernar, aqyawfmaf-euq paerzanr caer tiqbyan ni bi paeq anr-awr, aqyawf ghaq aqyawf-euq pyur khawf paerzanr-anr dawvkhof anr-euq uqtaf, aqyawfmaf-anr garpaer-anr dzaq-eu dzaqdzaq dawrdawr bifnaeq ni Yorsaev aqyawfmaf-anr dawq bif-euq mae. Yorsaev aqyawfmaf-euq gharduq khoerlof-aer janr-euq mae. Teumirnae, smrmuiq-aq bijawr yaf-awr, maernmr ghoeq ghaq, aqnyir bawqbawq ghoeq ghaq, arlawq, smrmuiq-eu maernmr bawqbawq, Yorsaev-euq maernmr bawqbawq ghoeq ghaq bi ghofler nga, arlawq. Aqyawfmaf, aqyawf ghaq aqyawf paerzeur, aqyawfmaf nae bif-eu pyur, caer gharduq bif-eu pyur khoer, caer paerzeur-anr dawv anr taq-awr nae dzaqdzaq dawrdawr khawf zanqnaeq-awr nae bidov-ir nga. Aqdui kakhof-eu jeq za-eu-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-aq, aqdui aqyawf-anr tiqjeqpaq bifnaeq nya mirnae maqngeur. Kakhof-eu jeq-aq pyur nae maqzeur geuf nya. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae taef mae. Aqmeq. De, aqdui nae zeur geuf-eu maqngeur, aqyawf ghawqshaq gaq-eu mirnae taef mae. 26, khoernar, aqyawfmaf-euq caer khoerdeuq aqyawfmaf-euq manqtanqlav-euq khoertav bafdav-awr, khoergar nae dov-ir-euq mae. Aerkhawf, yaqduq-anr lekeuv ngae, manqtanqlav-anr dzar bidzaq-eu laer tiq ghaq, aqyawfmaf lafkhoer nae tiq ghaq lawr arlawq, paerzeur puir-euq mae. Khoerngae, aqyawf, aqyawf-euq pyur mawr-euq mae. Hae, aqyawf-euq paerzeur-euq maeqkhaeq-anr jav-eu mae. Khoermirnae, aqyawf, aqyawf-euq maernmr deuq-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq pyur parbi khofnaeq laf taq-euq nga. Heugar ngaq-euq paerzeur-euq lafkhoer dawv-anr taq-euq nga. Khoerngae, aqyawfmaf nuima gaka jir-awr yawdzuq dzuq-eu lafkhoer, tiq ghaq tirghaq aer-eu, Miqyaer aqdui-anr aqjeq par janr naeqlaf-euq nga. Arlawq, caer zeur-ir-aq, caer zeur-eu gharduq arpoeq bif-eu khoer, caer paerzeur-anr dawv-anr taq-euq mirnae, manq-anr Bidzaq-eu laer arcuiv taef yurdov laer pan haw ngae-aq, pyur khoergar anr-eu mirnae, aqjeq nga-eu, aqjeq keuvlar nga, Miqyaer aqduimaf-anr khaeq-eu paq nga-iq laer yawqghaq navluf guv-ir jeq. Aqjeq mirnae heulof ghae laq? Ngeur lawnmr-aq yawjeq maqjeq nawr, Big C saeqdaq ir nae paerkhanq tiq kanr zeur nga. Paerkhanq zeur-eu khoer uvlar keuv ngae-aq, nawq nae paerkhanq zeur-eu laer bif-eu ngaq yar baf khoer, paerkhanq nae anr nar aqjox aer laer nawr, nuima yawdawr nar or, khoer dawv-anr banq daef laf nga laer bifkhof-ir ma laer. Maqngeur nar tiqghaq nav nav Haleluya yawf ngaef-ir za nga laer aerlawq maqsiq lawq. Paerkhanq khawf za, pyur khawf za khof-eu laer. Hae ngar aernaeq nya. Yawbanq yawlaeq anr nar, guiqlanq za-eu khawf laqkhaq maqcaer nya. Guiqlanq maqngeur, guirlanq-eu jeq nga laer par noeq-a. Or lar-a. Khoer-aq Yorsaev nae bifnaeq-awr nae guiqlanq bifnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyawfmaf maqsiq nya nga siq. Aerkhawf aqduimaf siqnya ma lawr, laqtaf guiqguiq le mae. Aerkhawf aqyawfmaf yawbanq yawlaeq anr-eu mirnae, aqyawfmaf-euq yawbanq khoer tae mi laer-anr, aqyawfmaf yawlaeq khoer tae mi lar-euq nga laer. Teumirnae ngar aernaeq nya de, nawq-eu daefzir lafkhoer yawbanq yawlaeq anrluf nar, nawr laqkhaq caer paq-aer ghae ngae khawf laqkhaq maqcaer nya. Miqyaer-euq guiqlanq par keuvle ngae khawfni-eu, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq nga-iq laer parhaw-a. Ngar aernaeq nya. Nawr iqbax mr ngae, Miqyaer nawq-anr haw-eu maqbeugar lar. Nawr iqbax maqmr ngae gaq-eu lof-aer, nawr iqbax mr ngae khawf Miqyaer nawq-anr gaqluf-eu mae. Aerkhawf, nawr Miqyaer haw-eu khoer beugar-ir-a. Miqyaer haw-eu khoer yawbae lof-aer maqhaw tsaqni pyeuf-ir-a. Miqyaer nawq-anr noeqpov noeqpar ni-aq cantae luf mae. Aerkhawf yarkhaq dar-eu maqngeur. Teumirnae hae aqyawfmaf guv-ir-euq mae. Teumirnae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq, aqjeq la laer Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq naeq-aer dzoer-eu garkawv nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq tiqpov siq. Yawqha-euq yawbanq yawlaeq daeqkaq zaftaq-eu tsawrhaq yawdaef daef-eu maqbaw maqza le-a. คนที่ซ่อนความผิดบาปของตนไว้นั้น ชีวิตไม่เจริญก้าวหน้า arlawq. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 42 deuvzaq 28 uqshoe gui-euq gar nae pyur povmawr-eu khoerghaq jeq laer-a laer, ngaq-euq pyur parbi khofnaeq laf taq-euq nga. Heugar ngaq-euq paerzeur-euq lafkhoer dawv-anr taq-euq nga. Arlawq. Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 13, aqyawf-euq maeqshi zaftaq-eu tiqjeq-iq maqjav. Yawqjeq navluf aqyawf-euq maeqshi byacaevni pandzae taq-euq mae. Aqkar aqdui aqyawf-anr dawqdzawr yamr naeq-eu mae. Heugar aqyawf-euq paerzeur maeqkhaeq-anr povmawr-euq pyur khoer dzeurlaf ngae lawnmr-aq, aqyawf ha-euq daefzir, aqyawf ha-euq nuima maqpar lar-eu lawnmr-aq, maqbi siqni, or, zawr panlar ngaq heu-aq, ngar taef-aer yurzaf taqle laer janr-eu law maqsiq arlawq. Aerlawr hawrkhawf, aqyawf khoerlof maqjanr, aqyawfmaf khoerlof maqjanr, yurdov laf-awr nae laeq-ir taq-eu jeq laeqbymr tawv-awr nae, haeq heu heugar anr nga, aqjeq mirnae maqsiq-a laer aqyawfmaf aerdov laf-euq mae arlawq. Lurkaf deuvma 8 deuvzaq 17, yawqjeq navluf yawbya-anr dovlar-awr, kharzaf taq-eu jeq zaqsiq nya-eu uqtaf, khardaeq kaq taq-eu jeq yamawr taef-a. Dawqdaq deuvma 28 deuvzaq 13 aer-eu tiqkawv lof tiq nyiq smr, yawqha-euq yawbanq yawlaeq daeqkaq-eu laer laejae-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqdaef dzaqlar. Aerkhawf, yawqha-euq yawbanq yawlaeq aerdov-awr byaerdzae-eu tsawrhaq ghawqshaq gaq-eu jeq za taef-a. Arlawq teumirnae, haeq heu de laeq-ir-eu maqngeur nar maqghov shaw nya-eu teu, yawqjeq navluf byacaevni yurdov laf-awr nae Miqyaer-anr tanqshar-eu tsaq mae. Dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq-ir ma nymr pov-aq, Yorsaev hawr-eu aqyawf ardov deuq naeq-aer dzoer-euq garkawv-anr nae dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, daefzir-anr nyaefsuf lar-eu jeq keuvle ngae, lafkhoer shardawv taq-euq yawmuiq yawdoer lafnyir dovle-eu mae. เมื่อชีวิตเผชิญความกดดัน สิ่งที่ดีหรือร้ายที่อยู่ภายในจะออกมา De, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer nyaefsuf lar-eu jeq yamawr-a. ความกดดัน arlawq, ความกดดัน ความเครียด อุปสรรค ปัญหา yamawr mae. Haeq teu keuvle ngae teurle ngae, lafkhoer aqjeq nae shaev-awr aqjeq nae dzeuf-eu nga laer dovlar-eu mae arlawq. Lurkaf deuvma 6 deuvzaq 45 aer-eu, tsawrhaq yawmuiq deuq-aq, aqyawf-euq nuima-euq lafkhoer yawmuiq shardov taq-euq gar nae yawmuiq jeq yurdov laf-euq mae. Tsawrhaq yawdoer deuq-aq, aqyawf-euq nuima-euq lafkhoer yawdoer shardawv taq-euq gar nae yawdoer jeq ngaeqdov laf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nuima-euq lafkhoer khardawv byan taq-eu jeq khaqmae-anr ngaeqdov laf-eu mae. De, nawq-euq nuima lafkhoer aqjeq shardawv taq? Sarsaq-aer jawr ngae tiqjeq garkawv maqjav ngae lan ma, maqsiq lar. Aerkhawf nyaefsuf lar-eu jeq ความกดดัน tiqjeqpaq keuvle teurle ngae, haeq khoerngae mae dovlar-eu. Nawq-euq lafkhoer aqjeq nae shaev taq nga? Shuir nae laq, saer nae laq, pyur nae saev taq nga laq? Maqngeur nar, yawjawf jeq nae laq, mirtsaq shaqjaev nae laq, uqjir nae laq, aqjeq nae shaev taq-eu nga? 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 7 aer-eu, miqdzaq nae tser mr haw-euq khawf, cawv-ir nya-eu shuir navmaqtser poeq-eu, nawmaf-euq jan-eu jeq yawmar nga laq, yawmar nga laer, Yeqsur Kali-anr byacaevni yamawr ngae nan, nawmaf-anr jaceuq naeqlaf-awr, yawshaef khanqsaer bifnaeq laf-eu uqtaf, taqhuiq taqmanr naeqlaf taef-a. Nyaefsuf lar ngae, shuir navmaqtser shawr-eu yawshawr yawzif nga laer dovlar nar, Yeqsur jaceuq naeqlaf taef-a. Taqhuiq taqmanr naeqlaf taef-a. Khanqsaer bifnaeq laf taef-a aertaq. De, nawq-eu daefzir nyaefsuf lar ngae, aqjeq dovlar-eu jeq-aq? Ardanqbae sanqbof deuvma 42 deuvzaq 29-anr nae gui ghae ma. Khoernar, aqyawfmaf Kaqnaq mirtsaq-anr aqyawf ha-euq aqda Yaqkov jawr-eu gar ghofkeuv lar-awr, aqyawfmaf-anr khar pyeuflar-euq garkawv dawqtawvluf dzawrnaeq-awr aer-eu, Mirkhanq khoerkhanq-eu sanqpaq khoerghaq ngamaf-anr dawqkhav ngaeq-awr, aqyawf-euq mirkhanq-anr khoeqsho-eu tsawrhaq lof-aer janrnaeq laf-euq mae. Aerkhawf, ngamaf aqyawf-anr heulof-aer aerkhof naeq-eu ma. Ngamaf khoeqsho-eu tsawrhaq maqngeur. Dawrcoeni ghae-eu tsawrhaq ma. Ngaq ha maernmr 12 ghaq jawr-awr, tiqda bawzaq taef ma. Maernmr tiq ghaq maqpar jawr-aer, aqnyir nyir tsaq ghaq nymq-mr ngamaf-euq aqda naeq-aer Kaqnaq mirtsaq-anr jawryaf-euq mae. Khoerngae, mirkhanq khoerkhanq-euq sanqpaq khoerghaq ngamaf-anr heulof-aer aer-eu mae. Nawmaf heulof-aer janr-eu baqdanae, nawmaf dawrcoeni ghae-eu tsawrhaq nga laq laer ngar yasiq taef-a. Nawmaf-euq maernmr-euq lafkhoer tiq ghaq ngaq naeq-aer bijawr yaf-awr, nuideuq dawqtawvluf maeq-awr shuf-eu jeq-anr yadaq luf-eu nawmaf-euq miqsawr yozaq deuq jawr-eu gar caer tawq-awr ghofler-awq. Nawmaf-euq aqnyir nyir saq ghaq ngar jawr-eu gar sheuqle-awq. Khoerlof-aer nar, nawmaf khoeqsho-eu deuq maqngeur-aer, dawrcoeni ghae-eu tsawrhaq nga laer ngaq-anr siqlar taef-a. Khoernar, nawmaf-euq maernmr heughaq nawmaf-anr par-a khofnaeq ma. Nawmaf khawf, mirkhanq heukhanq-anr jeqgaf gaqtaf nya taef-a. Khoernar, paerzeur shaevngaeq ngae, aqyawfmaf aqyawf ghaq aqyawf-euq pyur paftov paerzeur-anr anr-eu gar yamawr-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf hawr-eu aqyawfmaf-euq aqda yawqha-euq pyur paftov khoer-anr yamawr guv duidui-eu mae. Mirnae Yorsaev-euq ardov deuq aqda Yaqkov-anr janaeq nga arlawq pyeuflar-eu garkawv nar, janaeq ghaq nar aqjeq laer, paerzeur khoer puir haw ngae-aq, yawbae tiq ghaq taef-aer yamawr-euq khoer nymr pov-aq, yawqghaq navluf paerzeur pyur caer arpoeq bif-eu khoer bikhof laftaq-anr nae jav. Miqyaer-euq zaq kakhof-eu jeq zani-aq, yawqghaq navluf yawqha-euq yawmuiq yawqha-euq pyur nae zeurgeuf-eu maqngeur. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Aerkhawf ni aqyawfmaf maqghov shaw nya. Guiqlanq za-eu khoer-aq, maqmuiq-eu jeq nga, aqjeq keuvle nga laer maqghov shaw nya. Ghawqmya ghaq Kalizaq geuflar-euq guiqlanq yawdzanr za-eu guiqlanq yawdzanr guiqlanq nga laer maqhawdov nyani, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu khawf guv-eu jeq-eu zaqkhav geufluf-a siq par gui ghae ma. Deuvzaq 36-anr nae, khoerngae, aqyawfmaf-euq aqda Yaqkov aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf ngaq-euq zaq maqpar bi dzerlar-eu laer ghae-eu le laq? Yorsaev maqpar jawr-aer, Smrmoq khawf maqpar jawr uqtaf, Beqyaqmiq-anr khawf par sheuq byov ghae-eu laer ghae-eu nga. Heudeuq dawqtawvluf ngaq-euq khoertav keuvle taq-euq mir-a. Khoerngae, Lurbeq aqyawf-euq aqda-anr aernaeq-eu, Ngar Beqyaqmiq-anr nawr jawr-eu gar maqsheuq khof laf nar, nawr ngaq-euq zaqyo nyiq ghaq luf saef nya taef-a. Aqyawf ngaq-euq aqlaf-anr anaeq laf-awq. Ngar aqyawf-anr nawr jawr-eu gar sheuqkhof laf ma. Aerkhawf, Yaqkov aer-eu, Ngaq-euq zaqyo nawq naeq-aer maqbi ka nya. Aqyawf-euq ardov shir-anr aqyawf tiq ghaq dzerlar-euq taefmae. Nawmaf irluf-eu garma-anr aqyawf-anr maqmuiq-eu tiqjeqpaq pyeuflar-eu nar, uqduq pyurlar-euq ngaq-anr, uqduq pyurlar-euq ngaq-anr nuinoeq shaq-eu lafkhoer shir-eu mirkhanq-anr sheuqka ghae-eu laer nga. Garkawv janaeq nar, Smrmoq-aq khoerpav jawr yaf-a. Smrmoq sheuqkhof laf-ir, caer par zeur laf-ir ni-aq, Beqyaqmiq sheuq-awr ya ir-a laer aernaeq ngae tiqjawr, Yaqkov maqbi ir maqbi ir. Yaqkov arcuiv siqnya taq-eu jeq nga lawq. Yorsaev-euq ardov bawqbawq heudeuq-aq, aqyawf-euq zaqyo heudeuq-aq, aqyawfmaf aernaeq maqngeur lawnmr-aq, aqyawfmaf guq-eu jeq-a, maqmuiq-eu tiqjeqpaq janr-eu jeq-a, nymr Beqyaqmiq sheuqghae nar, Beqyaqmiq-ir khawf lavsaef bishir byov-ir jeq-a laer, nuijan maqanr coer-a. Gaq gaq mae. Aerkhawf nuijan maqanr coer-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aer-eu, aqyawf gaq-eu zaqmiqzaq laqgeqlar-or nae daefle-aq, nyiq ghaq Yorsaev hawr Beqyaqmiq, Yorsaev-aq byov tsaev shir byov nga laer aqyawf ni, Beqyaqmiq tiq ghaq jawr-eu ghaq khawf par shir nar, ngar maqpar daef nanr mir-a. Lurbeq ghaq, aqyawf ardov ghaq mirnae arlawq mrbanq-eu jeq jav khawf ni aqyawf laejae-a. Ngaq-euq zaqyo nyiq ghaq saef-awq. Nawq-eu zaqyo nga laer ngaq-euq oeqpaq beu laer maqpyaer ngaq arlawq Yaqkov. Aqjox par saef-eu laer. Hae, teumirnae heu ngae keuvni Yaqkov Beqyaqmiq-anr maqbi ir laer aer mae. Teumirnae hae, dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer-a laer, daefzir-anr nyaefsuf lar-eu jeq keuvle ngae, lafkhoer shardawv taq-euq yawmuiq yawdoer lafnyir dovle-eu mae. เมื่อชีวิตเผชิญความกดดัน สิ่งที่ดีหรือร้ายที่อยู่ภายในจะออกมา arlawq. Teumirnae aqyawf aqda Yaqkov khawfni yawqha-euq zaq-anr nuijan maqanr coer guv-eu arlawq, aqnyir ghaq-anr gaq dzaeq-eu maqmuiq-eu khoer mawrlar siq arlawq. Nar ardov bawqbawq khawfni-eu aer ma, tiq ghaq tirghaq aqjox janr paq nga laer noeq maqdov, Miqyaer jan-eu aqdir aqmar Miqyaer-anr ghoe-eu khoer maqmawr lar siq arlawq. Ardanqbae deuvma 42 deuvzaq 35 aer khoerngae, aqyawfmaf hawr-eu aqyawfmaf-euq aqda yawqha-euq pyur paftov khoer-anr yamawr ghov duidui-eu mae arlawq. Or, aqjeq keuvle nga-eu, aqjeq keuvle nga. Arlawq, guiqlanq za-eu khawf guiqlanq laer maqngeur-eu guirlanq lar-eu jeq nga laer, arlawq, Miqyaer-euq zaqma, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqnoeq mawrnya, maqnoeq keuv nya, arlawq, aqyawfmaf guv-eu jeq nae bi uvlanr taq-euq. 1 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 12-anr nae 13 lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaq tiq ghaq na dawqpaeq khoer-anr pyur, shuir, khaqlo saer, darkawq uqjir, ghovyoeq yur-awr tsovdav lef nar, yawqghaq navluf yawqha nae mrtaq-euq lof-aer dovlar taef-a. Aqjeq mirnae aernar, khoerngae nan aqgeu ghaq aqjeq zmq-awr tsov-euq nga laer byacaevni dovlar taef-a. Tsawrhaq yawqghaq navluf nae mr-awr shar-euq jeq-anr miqdzaq nae panmaeq naeqlaf taef-a. De, miqdzaq khoer nawq-eu daefzir-anr nyaefsuf lar ngae, nawr aqjeq nae shaef laf, nawq-anr aqjeq nae dzeuq laf. Ardanq bae-eu smr jeq-aq yawmuiq mae de, pyur hawr-eu shuir hawr-eu khaqlo saer-aq, teudov lar mae laq? Yawpoeq nga, yawmuiq nga, jan coer paq ghae nga, ghoe coer paq ghae nga, hawghoe taq coer paq ghae nga. Maqngeur nar, arsaq saq-eu smr jeq nae tsov-eu nga laq, shaev-eu nga laq, dzeuq-eu nga laq, darkawq uqjir ghovyoeq nar, miqdzaq yawkawr-aer puivdzaq jir nya-eu jeq pyeuf-eu mirnae, nawq-eu daefzir lawr aqjeq nae Shaev-awr nae aqjeq nae dzeuq le? Nawq-euq shaev dzeuq aqjeq la? Pyurshuir khaqlo saer ma laq? Maqngeur nar, darkawq uqjir uvyoeq pyeufluf la laq? Yorsaev aqyawf ardov deuq-anr dzoer-euq garkawv nae dzawgeuf ngaq jeq, arlawq, บทเรียนห้าประการจากโยเซฟพบพวกพี่ชายในอียิปต์ arlawq, ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer nae noeqtsaev taq-awr bimawr le-euq jeq aqdir yapyeuf lar-eu mae. พระประสงค์และนิมิตที่มาจากพระเจ้านั้นจะต้องสำเร็จ arlawq, aqyawf nae aqyawf ardov bawqbawq-euq caerdzanq khoer, arlawq, aqyawf maernmr-euq caerdzanq khoer, aqyawf-euq caerdzanq-anr uqduq tanq-eu lof-aer yamawr-euq khoer, marmar ni aqyawf ardov bawqbawq aqyawf-anr uqduq tanqle-euq mae, arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, gaq-eu-aq aqjox-aer ghae-eu garkhawf yagaq-awr, nuijan-aq tsermr-awr nae yajan-eu mae. ความรักนั้นต้องไม่มีเงื่อนไข แต่ความน่าเชื่อถือนั้นต้องพิสูจน์ก่อน arlawq. Smr jeq tiqjeq, dzawgeuf smr jeq tiqjeq, aqdir daefpov daefpar-eu daefzir-aq, aqcawq-anr gaqnya-awr Miqyaer-anr guv-eu garnae siqlar-eu mae. ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงเห็นได้จากการรักผู้อื่นและยำเกรงพระเจ้า Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, yawqha-euq yawbanq yawlaeq daeqkaq zaftaq-eu tsawrhaq yawdaef daef-eu maqbaw maqza le-a. คนที่ซ่อนความผิดบาปของตนไว้นั้น ชีวิตไม่เจริญก้าวหน้า Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, daefzir-anr nyaefsuf lar-eu jeq keuvle ngae, lafkhoer shardawv taq-euq yawmuiq yawdoer lafnyir dovle-eu mae. เมื่อชีวิตเผชิญความกดดัน สิ่งที่ดีหรือร้ายที่อยู่ภายในจะออกมา Haleluya. Tiqpov tur naeqlaf, arlawq, guiqlanq tiqpov shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, haeqgar iqnan ngar nawq-eu danzar dan-awr yaerdan-eu dawq ngaeqghaq-euq ma. Nawr maeqlanq kale naeqlaf. Aqgeu ghaq-eu daefzir lafkhoer nawr hawmawr ngae, maqshawr-eu, maqtsaq-eu, maqdawr-eu, maqzif-eu, maqjir-eu jaqmyawf anr gar nawr hawmawr nae, nuima-anr tser mr haw, pyaev tser haw-awr nae, maqtsaq-eu jeq-anr tsiqshawr nae, nawr gaq-eu taef-aer maqngeur-eu, nawr ghoecoer-eu, nawr jancoer-eu tsawrhaq pyeuflarni, nawr ngaq ha-eu daefzir-anr lavmuiq naeqlaf, lavpar naeqlaf. Sanqpaq Yeqsur-anr maqya hageuf-eu tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr, Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur-euq tsawrhaq deuq aqdir aqmar Miqyaer-euq zaq lof-aer, Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf khoer Miqyaer-anr gaq-eu nuigaq anr-awr, Miqyaer-anr guv-eu nuima khoer anr-eu uqtaf, aqcawq-anr gaq-awr, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-awr, aqcawq-anr cawba-eu nuima khoersiq anrlar gar nae daefpov daefpar-eu nga laer daefzir mawrlarni nawr ngaq ha-euq daefzir lafkhoer gar mr naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-eu baoq nae toeqciv-awr nae ngaq ha-euq daefzir lavmuiq lavpar naeqlaf, lavshawr naeqlaf, lavzif naeqlaf-awq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-eu baoq nae toeqciv-awr nae bimuiq lar-awq, bipar lar-awq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.